Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso i Wrecsam, neu welcome to Wrecsam, o'n i wastad eisiau gweud yna, rhag on bod i wasiant o Hollywood yn gwylio. Mae ser Hollywood ar y cae ras pnawn yma, pan chi'n meddwl bod chi wedi gweld y cyfan yn stori ryfeddol y clwb hynafol yma, mae rhywbeth arall yn digwydd. A dyma nhw, Rob a Ryan, fel maen nhw'n cael ei galw yn y cyffiniau yma heddi, nhw yma ddoi, 10,000 yn gwylio dynion, mae tua 9,000 yma pnawn yma i wylio tîm y merched, y tîm sydd wedi cipio'r bencampwriaeth yn Adran y Gogledd. A maen nhw nawr yn torri'r record o ran y dorf mewn gêm ddomestig yng Nghymru. A mae'r ser yma hefyd i gadw'r cefnogwyr a criw sgorio yn hapus. Ar gyfer y gêm yn erbyn Connah, Wrecsam yn erbyn Connah, cynta yn erbyn Ailewi. Maen nhw wedi cipio'r bencampwriaeth yn barod, mae yna gwpan i'w godi hefyd. A sôn am ser, mae Tash Harding gyda ni hefyd. Croeso ato ni, Tash. Diolch yn fawr. Mae'n hyfryd cael ti yma ar y cae ras. Mae'n hyfryd cael bod yma. Ti'n chi credu beth sy'n digwydd fan hyn heddi? Na, os oedd rhywun yn gweud bydd 9,000 o bobl yn dod i gweld clwb Wrecsam menywod, bydde fi ddim yn gweud bod yn trw. So, iddo fi i fod yma, i gwylio hyn, i fod rhwng y cefnogwyr yma, mae'n ffantastig i Cymraeg menywod pêl-droed. Ti wedi bod yn gwylio y gyfres yma, sydd wedi cael sylw pawb, welcome to Wrecsam, a ti wedi gwylio'r cyfan sy'n digwydd o gwmpas y clwb, mae'n hollol wallgo. Wel, gobeithio byddwn ni'n ar y documentary hefyd, newn ni cael cod a Rob a Ryan. Ond ie, mae jyst yn fod pethau mae nhw'n wneud oddi ar y cae, mae'n ffantastig. A i gweld y tîm menywod yn cael yr un peth ar dynion nawr, mae hwnna'n ffantastig. Ie, dyna'r peth, achos dim jyst y tîm y dynion, y tîm cyntaf, ond i weld hyn yn digwydd hefyd, mae fe'n teimlo'n special iawn. Ie, mae jyst yn really dda i pêl-droed fenywod yng Nghymru, i cael rhywbeth fel hyn i dangos sut fath o safon sydd gyda ni, a gobeithio newn ni gweld popeth yn mynd lan o hyn nawr. Wel ie, mae'n dipyn o lwyfan. Dyna tabl gyda llaw sydd dan yn echu. Mae mor dda mae'r Wrecsam wedi bod yn gwneud tymor yma, mae wedi ennill pob gêm. Mae mor syml a hynny, 11 gêm, 11 buddugoliaeth. A Connah wedi cael tymor bach da hefyd. Yn amlwg, maen nhw'n goffa chwarae yn ei esbonio mwy mewn bach o ran y sefyllfa, achos mae'n y gêm ail gyfle i gael dyrchafiad. O'ch chi jyst yn teimlo gyda popeth tu ôl iddyn nhw. Be allai Wrecsam gyflawni o ran tîm y merched yma? Allan nhw dachrau hedfan ar ôl hyn, falle? Ie, dylsyn ni weld nhw yn y lig yn Lloegr, dwi'n meddwl. Ddim yn gwybod. Ond yn amffodus i Connah's ci oedd Wrecsam yn yr un lig da nhw. Nhw wedi cael tymor da, Connah. Ie, dim yn colli un gêm a oedd yna yn erbyn Wrecsam. So, fel y gêm yma, gobeithio bydde fe'n cystadleuaeth gyfartal, dwi'n yn gwybod, ond ie, Wrecsam wedi wneud yn ffantastig, a di sgori 68 gol yn y gyrfan, mae hwnna'n ffantastig, a dim ond un gêm ar ôl hyn i fynd i gobeithio mynd mewn i'r lig Adran. Ie, newn ni siarad mwy yn y man y chwaraewyr yn mynd yn lled proffesiynol hefyd. Ni wedi sôn llawer am y ser sydd yma heddi, wel mae un o'r nhw, gwr arbennig iawn, dwi'n bod yn siarad gyda Nicky John. So Rob, first of all, it's such a huge occasion here. I think if you would have asked anybody in the area a couple of years ago whether they could imagine this, no one would believe that all these people would be gathering here today for this occasion. Well, these women have earned it. They played their hearts out. I mean, on both sides of the pitch. They're a really great club. They do nothing but win, and as you can see, the people of the town, people of the area really show up for them, and I think we're really excited. I was down at Ross Aylward earlier on in the season, and the dream then was to get to the racecourse and play a game here, but I don't think anyone imagined this today, and a trophy lift as well. It's fantastic. It's a really special day. Most importantly, it's a special day for these women, and like I said, they've earned it, and the fact that they get to celebrate in front of 10,000 of their fellow townspeople is pretty special. Well, 10,000 today, 10,000 yesterday. You've had an awesome weekend of football as well, haven't you? Yeah, not too bad, not too bad. And, we're just getting started. Absolutely, and obviously for the men, promotion is in sight now. Touching distance. Yes, the phrase
that I've heard that's my favorite British phrase that I've learned over the last few years is squeaky bum time. I've never heard of that before. That is a great way to describe exactly what it feels like. We're coming down to the wire. We all feel very, very confident, but you never know. Football is a crazy sport. There's a chance you're going to need a bigger trophy cabinet, Rob. I hope so. Really appreciate you coming over to speak to us. Diolch yn fawr iawn. Thank you. Diolch. Diolch yn fawr. Appreciate it. Thank you so much. Dwi'n mor falch bod e wedi dysgu'r term squeaky bum time. Gobeithio bydd ddim gymaint â hynny i dîm y dynion dros yr wythnosau nesaf. Dyma sydd i ddod o ran tîm y merched, y sefyllfa. Mae'r rheini sy'n ennill y bencampwriaeth yn y gogledd yn cwrdd â'r rheini sydd wedi gwneud yr un peth yn y de mewn gêm ail gyfle. Wrecsam yn erbyn Llansawel allwn ni gyhoeddi bydd honna yn fyw gyda ni. Dydd Sul, yr unfed ar 15 o Ebrill. Mae hyn yn ddibynnol ar y clybiau'n sicrhau trwydded domestig gyda llaw. Werth nodi hynny. Yn am achlysur sydd gyda ni fan hyn. Wrecsam yn erbyn Connah. Mae Nick Parry yma hefyd, fel mae Nick Parry wedi bod sawl gwaith ar draws y blynyddoedd yn sylwebu gyda Katie Sherwood prawn yma. Ond Nick, chi wedi gweld pethau rhyfeddol ar yr hen gair as hyfryd yma. Sut mae hyn yn cymaru? Mae wedi bod yn 20 mlynedd Dylan o wylio gemer rhyngwladol, o wylio Wrecsam yn cael dyrchafiad. Ond wyddwch chi be, cerdded o gwmpas y cae yma heddiw, dwi ddim yn cofio gweld pobl yn edrych mor ddisgwylgar tuag at rhywbeth nad oedden nhw yn ei ddisgwyl. Dyn nhw methu coelio beth sy'n digwydd yma. Now then, if you're joining us from America, that was Welsh. But I'm delighted to say there's English language commentary on the entire game. Use the audio selection on click or make sure you're on the English language page on YouTube. I'm delighted to say that former Welsh international Katie Sherwood will be keeping me company. Can you believe what you've walked through and what you've seen, Katie? It's a huge occasion for women's football. You know, it's a historic occasion, a record-breaking crowd in the women's domestic game, and it's, you know, showcasing the top two teams in this league. It's a moment they look back on their career and remember they were part of something special. It's incredible to see. 50 caps. What's the biggest crowd you've played in front of? For Wales, the biggest crowd was Germany away in front of 12,000. And it's one of those occasions where you try not to get caught up in the moment. You kind of need to strip back the emotion of the game. But it's hard not to when you're not used to this. But they'll have to focus on the game, but it's something they'll remember. Look forward to having your company. Dwi wedi gweld teuluoedd yma. Maen nhw yma i ddathlu. A da ni hyd yn oed yn cael Dafydd Iwan. Nôl ydych chi, Dylan. Nick a Katie, diolch yn fawr iawn cyn i ni glywed mwy gan Tash fan hyn. Dewch i ni glywed gan yr rheolwyr cyn y gêm yma. Wrecsam yn erbyn Connah. Maen nhw wedi bod yn siarad â Nicky. Yeah, it's unbelievable, really. You know, the whole build-up to the game, and you know, we can't thank the club enough for obviously giving us the opportunity to play our final league fixture here. And the ticket sales have gone, you know, unbelievably well, and it's outstanding, really, for this level. You know, but it'll only improve the coverage of Tier 2. You know, hopefully going forward. So we're really excited. We've come here to spoil the party, but in the grand scheme of things, it's a massive game for the North, and it's to sort of knock on the door to the FAW to say, you know, we're doing really well collectively as a North, especially ourselves and respectively Llandudno as well. So, yeah, really looking forward to it, and hopefully we do spoil the party. Well, I was over at Salewood where you've played your home games earlier on this season, and it became apparent that day that there was a real desire to get the girls playing here at the racecourse. Did you expect it to happen quite so quickly? Not really. We always dreamed about it. We obviously had a pre-season friendly fixture here a couple of seasons ago, just after the pandemic, in front of 250 fans, and that was a great occasion. But obviously now to get the opportunity again to come and play a league fixture here is unbelievable, really, and we're relishing it. Really, we're excited. Ddau reolwr yn barod amdani. Ni sy'n aros y tîmedd yr allan fan hyn. Diddorol clywed Katie Sherwood fyna, Tash, just yn sôn am yr achlysur. Mae mor gyffroes, so mae'n bwysig bod y merched yn mwynhau y profiad hefyd. Ie, dwi'n gwybod pa gêm mae Katie yn siarad am, oedd hwnna'n debut fi i Gymru, a oedd y profiad dwi'n methu anghofio. Ond mae yn gwir, ti gorfod canolbwyntio ar y gêm pêl-droed, ond dydd fel hyn ti gorfod mwynhau popeth sydd
o gwmpas. Pawb sydd wedi dod i gwylio, pawb tu allan o'r stadiwm, behind the scenes, staff, popeth, jyst gorfod mwynhau popeth sydd amdano'r dydd yma. Ti'n gwybod, ni'n clywed yr ystradebau, ni'n clywed y clichés bod y cae yn teimlo'n fwy mewn stadiwm fan hyn. Mae'n siŵr bod yr un maint y cae cyffredin. Yw e'n teimlo'n fwy weithiau pan chi rhywle fel hyn? Ie, mae yn. Ti'n gorfod redeg yn fwy. Mae'n teimlo bod ti wedi chwarae 90 munud yn yr munud cyntaf. So, bydd llawn nerves gyda'r merched yma, ond mae hwnna'n i expected gyda nhw heddiw. Ond fel rhywun sydd wedi cael llawn profiadau yn pêl-droed, i fi, nais i just gweud, am y 10 munud cyntaf, setlo lawr, a wedyn ti'n gallu mwynhau'r gêm, cymryd popeth sy'n mynd o gwmpas chi. Mae'n help hefyd bod nhw wedi ennill y cyngrair yn barod am hwnni. Mae hwnna'n help mawr. Wrth i ni weld jyst y lluniau. Fan hyn, pawb o bob oedran yma ar y cae ras pnawn yma. Mae'n bnawn hanesyddol ac yn garreg filltir arall i gêm y merched yng Nghymru. Mae gymaint wedi newid, mae gymaint dal i newid. Ond wrth i rein gamu'r cae, awn ni draw at ein tîmau sylwebu. Ni wedi gweld Nick Parry a Katie Sherwood. Mae'n yr Emrys gyda ni hefyd, gyda Nia Davies. Draw ydych chi gyfeillion. Pnawn da o'r cae ras ar ddiwrnod hanesyddol yn yr hen stadiwm yma sydd wedi gweld gymaint. Da ni wedi arfer clywed am dorfeydd swmpus yn gwylio Wrecsam yn ystod y tymor y ddau dwytha. Fe heidiodd y cefnogwyr yma ddoe ar gyfer buddigoliaeth holl bwysig tîm y dynion yn erbyn Efrog, a maen nhw wedi dychwelyd y pnawn yma eto. Mae yna dros 6,000 o Connah wedi cael ei gwerthu o blaen llaw, felly faint bynnag fydd wedi penderfynu talu wrth y giat, da ni'n gwybod yn barod. Hon fydd y dorf fwyaf erioed ar gyfer gêm domestig rhwng dau dîm merched yng Nghymru. Yma i ddathlu ma nhw, gan fod merched Wrecsam eisoes wedi sicrhau na nhw fydd yn gorffen ar frig cyngrair ogleddol Genero tymor yma. Yn eithon nhw hynny mewn dipyn o steil drwy sgorio 1 ar 10 gwaith yn yr Hill yn gynharach y mis yma. Mae yna gêm anfarth i ddod yn erbyn pencampwyr y de, Llansawel, i benderfynu pwy fydd yn cael dyrchafiad i brif adran Genero. Ond cyn hynny, darbu leol ydy hi pnawn yma efo'r perchnogion yn gwylio. A maen nhw Wrecsam yn erbyn y tîm sy'n debygol iawn orffen yn ail yn Hafbol y Gogledd yn ymadiaid o gei Connah sydd wedi gwneud y daith fer i lawr yr A550. A dyma'r tîma. Prif 9, Rosie Hughes ydy prif seren y tîm cartra. Hi ydy prif sgoriwr cyngrair y Gogledd Genero eleni. 23 gôl mewn dim ond 8 gêm. Mae wedi sgorio 88 gôl mewn dim ond 37 gêm ers ymuno hefo Wrecsam yn 2021. Ac yn hym cei Connah, mae rhif 20 Kirsty Cwral yn gwybod lle mae'r rhwyd hefyd. Y capten ydy prif sgoriwr yn ymadiau tymor yma, efo 10 gôl. Gwyliwch allan am ei thraed sydyn hi, achos mae hi'n chwaraewr ffutsal gwerthu halen hefyd. Pan nad ydy hi yn chwarae i gei Connah, mae hi'n chwarae 5 o bochor i dîm Bolton. Neseg, neges holl bwysig yn cael ei arddangos ar y cae cyn y gig gynta. I gêm i hefyd, mae pêl-droed fel mae pnawn yma yn dangos yn gêm i bawb. Ryan Reynolds efo'i gamra allan. Mae'n dipyn o chlysur, a mae'r parchenog isio cadw recod o hynny. Ddigon o bobl wedi gofyn am Hinlin efo fo cyn y gêm, dwi'n siŵr. Cyfle iddo fo gael atgof bach. Richard Wright ydy'r dyfarnwr pnawn yma. Dyma hi, Rosie Hughes. Dwi wedi sôn amdani'n barod. 8 hat-trick tymor yma. Mae'n sgorio ar gyfartaledd bron a bod 2 gôl a hanner y gêm. A fel welwch chi fan'na, mae wrth i bodd. Hei Connah, sydd yn dechrau'r gêm yn ymosod
o'r dde'r chwith yn yr hanner cynta. Cyffyrddiad cynnar i Delyth Morgan yn y gôl i Wrecsam. Fel welwch chi, mae Ryan Reynolds a Rob McElhenney yng nghanol y dorf yn rhywle heddiw. Wan, efallai na dyn nhw cweit mor adnabyddus, ond mae yna ddwy seren yn ymuno hefo fi yn y pwynt sylwebu hefyd. Pnawn da, Tash Harding a Nia Davies. Bale ddim allan am gig gol. Nia, hyfforddwr, merched, Cymru dan 17 i droi, at a chi i ddechrau. Mae'n dipyn o chlysur yma praw yma. Ydy, mae'n achlysur arbennig i pêl-droed ferched. Mae yna 9,000 o bobl yma ac yn gobeithio i ysbrydoli gyd o'r plant sydd yma. Mae'n llawn yma ac gobeithio maen nhw'n edrych ymlaen i gêm ardderchog heddiw. A Tash, ti di chwarae 100 o gêm ar rhyngwladol. Ti di chwarae ar y lefel ucha i Manchester City, Lerpwl, Reading. Wyt ti rioed wedi gweld achlysur fel hyn yn gêm y merchaid? Na, ddim yn clwb. Dwi wedi cael llawn brofiad i chwarae i Gymru dros 100 o weithiau, so iddi fi dwi'n lwcus i chwarae yn erbyn dorf o gyda dorf oedd yn dros 13,000 o bobl pan o'n i wedi chwarae diwetha, so i cael hyn yn clwb menywod yng Nghymru, mae'n ffantastig. Mae ddim y lig yma sydd ddim yn yr uch hefyd, so i fod yn y lig o flan neu cyn yr Adran, mae hyn yn ffantastig. Mae'n rhaid i ni gofio, gêm ail haen ydy hon pnaw yma. A mae yn gêm ail haen wrth y ddau dîm ucha yng Nghyngrair Genero y Gogledd. Cic gornel gynta'r gêm i gei Connah. Bendant, bydd y wyrgylch fel hyn yn hollol newid i'r chwaraewyr sydd allan ar y cae. A da ni wedi gweld yn barod, mae'r merched wrth i bodd yn cael y dorf yma i'w gwylio nhw. A mae'n wych gweld efo gymaint o gynnwr sydd o gwmpas clwb Wrecsam bod tîm y merched yn cael rhannu'n hynny. Cic gornel gynta'r gêm, teg at y postyn agosa. Yr ergyd yn ôl, yn taro'r bar! Wel, sa honna di fod yn dipyn o gol. Oedd Delyth Morgan wedi giro. Yr ergyd dros yr ysgwyd yn taro'r bar yma. Wrecsam yn torri rwan. Tash, nath honna, oedd hi'n byd. Dwi'n meddwl bod Ci Connah wedi cael mwy o'r bêl yn y 3 munud gyntaf. I cael cornel hefyd, oedd ni wedi gweithio lawr yr asgell ar ochr dde. Yn yr bocs, jyst cymer siawns o'n i'n gweud oedd y goalkeeper yn sound fan'na. So, just yn lwcus i Wrecsam oedd wedi cael taro'r post. So, i fi, mae Ci Connah wedi dechrau yn well na Wrecsam ar funud. Da i weld bod Cei Connah am fod yn gystadleuol. Ni weld y cyfle eto. Nia, os ydych chi eisiau siarad ni trwy hon? Dwi'n meddwl, ti'n gwybod, oedd hi'n creative yn fan'na, wneud cic dros pen. A oedd Delyth Morgan yn y gôl yn falch o gweld o dod nôl ati dwylo fan'na. Ond dwi'n meddwl, gobeithio wneud hyn setlo'r gêm wan, a maen nhw'n gallu cadw'r pêl dipyn bach mwy, fel maen nhw yn ar y foment. Felly, gobeithio, mae'r Cei Connah yn definitely trio sbwylio'r parti fama heddiw. Mewn unrhyw dymor arall, mae'n debyg fysa Cei Connah ymhell ar y blaen ar frig y tabl. Dim ond un gêm maen nhw wedi golli trwy'r tymor yn ebyn Wrecsam oedd honno fis dwytha. Ond yn bendant maen nhw yn gystadleuol. 2 gôl yn yr amser am anafiadau oedd yr unig gwahaniaeth rhwng y tîma pan ddaru nhw gyfarfod yn Stadiwm Glan y Dyfrdwy diwedd mis Chwefror. A mae Cei Connah digwydd bod wedi curo Wrecsam ar gicio'r smotyn yn gynharach tymor yma yn rownd gynta cwpan gymdeithas bêl-droed y Gogledd Ddwyrain. Ond y tu hwnt i hynny, mae Wrecsam wedi bod ben a sgwydda yn well na pawb arall yn y gyngrair. A mae yna gyfle iddyn nhw fan hyn efo'r gig yn uniongyrchol! Gwefreiddiol! Gwefreiddiol! Dyna pam mae Wrecsam ar frig y tabl! Wel, dwi'n mwyn gwybod os oedd unrhyw yn disgwyl i'r ergyd ddod mewn yn uniongyrchol, ond mi ddath hi, a doedd gan Grace Murphy rhwng y pys i Cei Connah ddim cyfle. Goals
A dyma hi eto. Tash, waw. Dwi ddim eisiau cymryd unrhyw beth allan o'r free kick neu'r gol, ond dwi'n meddwl y camgymeriad gan y gol geidwad oedd e, rather than y sgil neu ffantastig strike gan y ymysodwyr. I fi, oedd y goalkeeper jyst i cymryd step gormod tu allan i'r bêl, a dyna sut oedd hi beth i then darllen y fflait o'r bêl yn gwir. So, iddo fi gol dda, ond bydde fi'n becs i cael rhywun arall mewn gol i sef yr y pêl na. 5 munud wedi mynd, Wrecsam ar y blaen. Ydy hwnna'n harsh neu na? Wel, ti'n gwybod y well na fi, Tash. Un llygad i, o'n i'n meddwl bod hi'n ergyd hollol wych, ond wrth gwrs, ia, mae rhaid i ni edrych ar y golwr hefyd. Ti di chwarae 108 Gymru, dwi heb chwarae unwaith. Ond cwpl o gemau i dîm Pensa Bethel a dîm ysgol ges i, felly ti'n gwybod dipyn mwy na fi. Be ti'n meddwl ni, ia? O'n y bai ar y golwr yn y gol na? Wel, ie, nath i camu ymlaen dipyn bach just cyn cael ei cymryd. Felly, ie, dwi'n meddwl dipyn bach, ond ie, streic ardderchog gen Dickens fanna. So, ie, really dda i dechrau'r gêm, a ti'n gwybod, nawr mae Cey Connah yn gofod ymateb. Ie. Tonisha Dickens, neu TJ Dickens goriodd y gol. Sian nghofio deud hynny yng nghanol y cyffro. Ni'n sôn ar y dechrau bod Rosie Hughes yn gallu sgorio golio wel yn amlwg fel da ni wedi weld yn barod. Nid hi ydy'r unig un yn hyn Wrecsam sydd yn gwybod lle mae cefn yr hwyd. Ond gol gynnar. A'r rhan fwyaf o'r dor fawr sydd yma pnawn yma wrth i bod. Ta, mae'r bêl allan am dafliad. Da ni am fynd draw at Nicky John. Nicky, pwy sydd efo chdi pnawn yma? Diolch yn fawr. Ie, dwi yma hefo Siwan Williams yn aelod ar tîm Dan Bedwar ar 15 yma yn Wrecsam. Siwan, y ddechreuad perffaith nath hynny ddim cymryd yn hir o gwbl na dda. Na, dwi'n falch iawn bod ni wedi cychwyn yn gry. Mae clywed y stadiwm yma yn anhygoel ar y funud. A ie, cychwyn anhygoel Wrecsam, gobeithio bod ni'n gallu cario ymlaen trwy gydol y gêm. Ti'n cyfeirio at y sôn, nes di sgrechiad lawr yng nghrylus di fel ath y fel na i fewn. Pa mor bwysig oedd cael cychwyn fel na i'r gêm pnawn yma? Wel, dwi'n gallu deud i gychwyn bod y merched yma yn nerfus. So mae cael un gol, jyst gael y hyder a yn syth ben dylai bod nhw'n gallu teimlo fwy gyfforddus ar y cae a gobeithio jyst drwy gydol y gêm na nhw'n gael yn well ac yn well. So, yeah, really pwysig a o'n i'n buzzing. Wel, mae'r achlysur ar ben ei hun pnawn yma yn un arbennig, a'r ffaith bod ti rwan yn edrych i fyny, dyma'r cam nesau i ti ac i'r merched yma, mae'n wych yn dydi? Ie, yndi. Mae gweld yr support maen nhw'n gael fel tîm merched yma rwan a gwybod bod hyn yn rhywbeth edra i gael yn fuan. Mae'n anhygoel a dwi'n edrych ymlaen i'r dyfodol, really. Diolch i ti Siwan i treio pnawn yma. Iawn, diolch. Diolch Nicky. Tamara Heimer efo'r gic gornol i Cey Connah. Nhw wedi ymatab yn gadarnhaol i fynd ar ei ôl ni! A bron iddyn nhw ddod yn gyfartal. Yr ergyd ochr o Gwrs Cosby yn gorfodi Del Morgan i wneud arbediad. Polly Wild McGregor gafodd yr ergyd. Hi sgoriodd y gic o'r smotyn dyngedfennol yn y gêm gwpan a ni'n sôn amdani yn erbyn Wrecsam yn gynharach yn y tymor yn achu arbediad oedd hwnna gan Del Morgan yn rhwystro Wild McGregor pa canfod yr hwyd tro. Mae cigonol arall i Cey Connah. Ydy heb gael ei chlirio. Del Morgan yn hir neu braidd a mae Cey Connah wedi dod yn gyfartal. Ella Harvey. Wel, ar ôl mynd ar ei hôl ni mor gynnar. Chwarae teg i Cey Connah. Maen nhw wedi ymatab mor gadarnhaol i hynny a maen nhw'n heid i'r gol yna, Tash. Ie, o'n i wedi gweld nhw wedi cael siawns pan oedd y corner gyntaf ar 3 munud. Dwi ddim yn gwybod gormod am hyfforddi y pethau fel hyn, mae'n ni yn, ond i fi mae'n dangos mae yna weakness fyna gan Wrecsam pan mae set play. So, ni'n gallu gweld mae Cey Connah, mae nhw wedi marfer rhywbeth fel hyn.
Wrecsam yn dod yn ei blaen rwan. Nia, wyt ti'n abod Delyth Morgan, golwr Wrecsam yn reit dda. Athi ar goll bach yma na dod i'n hir neb. Wel, arbed gynta'n ardderchog, a wedyn maen nhw'n gofyn ein well yn set pieces, really, fel nath Tash deud, ti'n gwybod. Dyna'r lle maen nhw, y captain i Connah yn ardderchog ar set plays, so maen nhw'n gofod sortio'n allan yn eitha fian. Mae'n gofod just siarad i'r amddiffynwyr yn bach mwy, dwi'n meddwl, ond nath i wneud arbed da, ond nawr, mae'r gêm yn gyfartal eto. Y bywyd golwr yn gallu bod yn un anodd. Ar ôl y camgymeriad yna mae pobl yn deadlong hofio am yr arbediad gwych oedd wedi gwneud ychydig eiliadau'n gynt. Mae Connah dod i blaen eto, mae yna gams hefyd tro yma. Polly Wild McGregor oedd wedi mentro chydig yn hy gynnar. Da ni'n gweld yn barod ar wyneba y merched yma pnawn yma. Maen nhw'n mwynhau dydy Tash. Mae'n gêm gyfartal ar y foment. Mae ddau ohonyn nhw'n cystadlu rili dda. Dyma be mae pawb sydd wedi dod allan yma i fod yn beth anghofio pam ni gyd yma, beth yw'r reswm i gweld pêl-droed. Ar y foment, mae'n rili gyfartal. Y ddau ohonyn nhw eisiau cael yr ergyd allan o'r gêm yma. Dyma be ni'n gweld so far. Wrecsam yn dod yn ei blaen ar rwan. Rosie Hughes yn cweit yn gallu cyrraedd honna. Ond 10 munud chydig dros ni wedi mynd, a da ni wedi cael 2 gol yn barod. Oedd hi'n dipyn o chlysur beth bynnag. Mae dechrau mor gyffroes a hyn wedi ychwanegu at hynny. Hir gan Grace Murphy glanio yn hanner Wrecsam. Heimer yn gwneud yn wych yng nghanol cae yn troi, creu lled ei hun. Bas ymlaen at Wild McGregor. Erin Lovett yn ei gwarchod hi, yn gorfodi Wild McGregor yn ei hôl. Ond tafliad fydd i Connah. Dyna hi Erin Lovett, nath hi'n dda fanna yn gwarchod Polly Wild McGregor. Dorf yn tywelu rhywfaint ar ôl dechrau mor gyffroes. Bosib na'r ffaith mae Connah yn dod yn ei blaena. Yn cyfrannu at y distawrwydd. Ond mae Wrecsam yn torri rwan. Hughes efo'r bêl ymlaen. At Amber Lightfoot. Amber Lightfoot yn un arall sydd wedi bod yn sgorio tymor yma. 16 gol iddi hi. Amber Lightfoot, gynt o Academy Lerpwl. Dymuno efo Wrecsam yn ha 2021. Go Connah! Go Connah! Along the shoulders! Kirsty Corral, captain Connah. Yn ôl yn helpu fo'r amddiffyn. Sy'n dda i gario'r bêl allan o'r cefn. Ond pas digon di gyfeiriad wedyn yn rhoi'r meddiant yn ôl i'r tîm cartra. Amber Bailey di hon. Codi ffen, codi bêl i lawr y cae. Cic letraws, cael ei ffenio nôl. Kirsty Corral. Oedd o'n syniad da. Bêl ymlaen yn trio canfod Polly Wild McGregor. Ond drwad athi i Del Morgan yn y gol. Morgan yn canfod Phoebe Davies. Dwi'n meddwl yn y gêm ar y foment, mae'r ddau tîm jyst gorfod pasio'r bêl, yn fwy cadw'r bêl yn symud. Paid y trio mynd o'r cefn i'r top yn ei gyflym. So mae Wrecsam yn trio cadw'r bêl, ond fel na ni jyst i gweld. Jyst cymryd y bêl, jyst pasio fe hefyd, unwaith eto, mae ni yw'r hyffordd yma. So mae hi gallu gweud beth bydde hi'n gweud i'r tîm hi, ond i fi ddim yn gwybod os hi'n cytuno ni, ond jyst i trio pasio'r bêl yn fwy. Maen nhw'n mynd cefn i'r blaen tri gyflym, dwi'n meddwl. Dwi'n cytuno. Maen nhw angen meddiant yn bach, just i fel relaxio'r pêl dipyn bach. Achos maen nhw yn fforsio'r pêl at, ti'n gwybod, mynd yn uniongyrchol, i fod yn onest. So, dwi'n meddwl meddiant sydd angen. A wedyn, gobeithio maen nhw'n gallu mynd mwy i'r hanner Connah. Lightfoot yn ysgamdroed i mewn i'r cwrs Cosby. Tynnu'r bêl yn ôl.
cweit yn gallu canfod Libby Mackenzie. Phoebe Davies, ddim yn bas ora gan hi. Mae wedi cyrraedd un o chyd chwaraewyr hi. Amber Bailey'n clirio. Bale allan am dafliad. Oedden ni'n sôn am yr awyrgylch, a chdi'n dweud fan'na, Tash, ella bod angen i bobl just cymryd rhyw gam bach yn ôl, canolbwyntio be maen nhw'n neud, a canolbwyntio ar basio am dipyn. Nia, wyt ti'n teimlo mewn awyrgylch fel yma, mae'n awyrgylch newydd i'r chwaraewyr, mae gyd i ddeud y gwir. Ydy wedyn yn gallu bod yn anodd bod rhywun, efo'r awyrgylch hollol newydd yma, bron y bod yn anghofio be maen nhw bod i wneud ar y cae os lici di. Ie, mae'n mynd i fod yn anodd i'n nhw canolbwyntio, achos y sŵn ac y hype sydd o gwmpas y gêm. Felly, ie, dwi'n meddwl, mae'n mynd i cymryd beth sydd wedi mynd, 15 munud sydd wedi mynd nawr, a gobeithio nawr geith nhw, ti'n gwybod, relaxio'n bach ac canolbwyntio, a just, ie, chwarae y gêm fel maen nhw fel arfer yn hefyd dorf. Fel hyfforddwr, pa mor rhwystredig ydy, pam da ni'n gweld weithiau y chwaraewyr ddim yn dilyn y tactega maen nhw fod i wneud? Ie, mae'n gallu bod yn anodd, fel ydych chi'n gwybod maen nhw'n gallu gwneud mwy, a maen nhw'n jyst angen setlo, a ydych chi'n jyst gwybod roi, helpu nhw, a trio meddwl am y game plan, really, yn lle meddwl am y achlysur. Ie, mae'r achlysur yn gwych, a mae'n dangos faint mae y gêm y ferched wedi tyfu, ond hefyd, mae 90 munud o chwarae pêl-droed, a gobeithio wneud nhw gallu ennill y gêm i Wrecsam. Diolch, Nia. Sylwch bod fi wedi gofyn y cwestiwn yna i'r hyfforddwr sydd yn ymwneud â nid y chwaraewr. Oedd hwnna'n chwaraewyr really dda gan Wrecsam na. Obviously, ni gyd yn gwybod pwy yw Rosie Hughes. Mae wedi sgorio mwyafrif o golau i Wrecsam. Oedd hwnna'n really dda gan hi, mynd lawr yr asgell, trio croesi'r bêl, just rhy agos. Cyfle i gei Connah! Gwraw na ganfod Elena Harvey, a fe nath Del Morgan yn wych. Bod i wedi gwneud yr un camgymeriad na'n gynharach, Nia, mae Del wedi gwneud yn dda yn y gol i'r Wrecsam yn gyffredinol yn dydi hyd yma. Ie, 1v1 fan'na, mae wedi gwneud yn dda fan'na, i dalfo hefyd ar y ail gyfle. Dwi'n meddwl, mae yna bach o gap rhwng y canol cae ac y amddiffynwyr Wrecsam ar y funud. Maen nhw'n chwarae 4-2-3-1, ond ie, mae yna bach o bwlch rhwng y canol cae ac y amddiffynwyr, dwi'n meddwl. A yna lle mae Cei Connah yn cael... Reit, da ni am fynd yn sydyn at Nicky. Sori am dorri ar draws o fan'na Nia, ond dyma Nicky. Diolch Meilir. I'm here with Ryan from Mynyddysa Football Club. Ryan, I know you've brought over 100 down here today to watch the game. What a special occasion it is, and how is everyone enjoying it so far? Oh, they're loving it. It's just something for the girls to all look at, to see. So obviously they all play football themselves, and for years to come they could be out on the pitch. Well, exactly, that's the message, isn't it? And what an important message it is. Perhaps a message that we didn't think we'd be passing on to our girls only a short period ago. Yeah, 100%, yeah. And obviously they put the work in, week out, to eventually, hopefully, get to this level. Lydia, ai dyna ydy'r ffreudd wedi ti i fod yn chwarae'r llwyfan fel hyn? Ie, dwi eisiau chwarae fel hyn. Un yr un hyd yma, sut wyt ti'n enjoyo'r gêm? Dwi'n enjoyo'n fawr, ie. Dwi'n hoffi'n fawr chwarae. Dwi'n hoffi'n fawr i gwylio Wrecsam yn chwarae. A dwi'n mynd i ofyn, os gwni just troi'r camera at y cefn i fi fan hyn, I think the award for the best dress in the stadium has to go over here. Tell me about this outfit, please. Well, I had this dragon hat a few years ago, and I thought it's got to come out of the moths. So I dragged it out because I haven't been able to come to the match for a long while, because I haven't got a season ticket, and we can't get any more season tickets until the new stands. And I've got this scarf that's quite old, and I've got my gin jacket here. Your gin jacket and the gin in the handbag as well, is it? No, this is from 2 years or so ago. And I just love Wrexham, so I had to come to the women, and I really appreciate how hard they have to work, and I just love Wrexham. Oh,
ever. Oh, that's lovely. Enjoy this afternoon and thank you for chatting to us. You're lovely. Da iawn. Cymraeg. Diolch Nicky. Merched o bob oed yn mwynhau y gêm y pnawn yma. A'r rhain nhw hefo'r kit I gyd a mwy. Mae nieces fi yn actually chwarae y mynydd isa, so maen nhw yn y crowd heddiw, so maen nhw'n mwynhau hefyd. Ond mae o'n gyfle gwych yn dydi I ferched. Wel, ag os da ni bod yn onast o'n peth wrth gwrs, a bechgyn sydd hefyd yn chwarae, I ddod allan a fod yn rhan o ddigwyddiad mawr. A fel udodd y ferch yn fanna, mae hyn yn rhyw fath o freuddwyd iddi hi, dyma mae hi eisiau edrych ymlaen amdano fo. Mae o'n wych bod hynny, wrth gwrs, bod merched yn cael gweld hynny rwan, a bosib gweld nhw gol fan hyn, a croesiad I mewn I ddilo, Grace Murphy. Lightfoot, darodd y bel a draws. Kim Dutton, capten Wrecsam yn taro'r bel ymlaen. Amber Lightfoot, gweithio'n galad. Dwy'n y bel. Derbyn I nôl gan Rosie Hughes. Symudiad o ddawol. Croesiad dim cweit yn gweithio allan fel oedd Lightfoot wedi gobeithio. Mae'n hollol amlwg bod yna bartneriaeth dda rhwng y ddau yn y blaen I Wrecsam, Amber Lightfoot a Rosie Hughes. Gyda'r ddau dwi'n sgorio 39 rhwngddynt. Mae'n dda I cael dau chwaraewr fel yna mewn un tîm I fod yn onest. So, yeah, maen nhw yn efo partneriaid ardderchog. Ie, wir. Mae o'n beth da I gael un person sy'n gallu sgorio goliau mewn tîm. Mae cael dau yn gwneud bywyd yn llawer haws I weddill y chwaraewyr. Cic gornel gynta Wrecsam o'r gêm. Dyna ni hanner ffordd drwy'r hanner cynta. A mae'r chwarter cynta'r gêm wedi hedfan heibio yn dydi. Cic gornel ddofn yn cael ei chlirio fi ar y llinell. A fe grymanodd y bel I mewn dros ben Grace Murphy. A mi gafodd I ffenio reit oddi ar y llinell. Sa honna di fod yn dipyn o gol. Yr Olympico, fel maen nhw'n cael ei galw pan mae'r bel yn mewn yn syth o'r gig gornel. O'na fai ar y golwr yma, Tash? Dwi'n yn gwybod fyna, ond unwaith eto, fel chwaraewyr, ti'n gweud, os yw'r pêl yn mynd dros y goalkeeper, roedd dy hunan mewn sefyllfa lle ti gallu effectio'r bêl. Naill ai am ddiffyn neu sgorio, so oedd y captain di wneud ffantastig fyna, oedd hi'n gwybod ble mae'r pêl yn mynd I fynd, a wedyn oedd Ci Connah bron a wedyn I mynd I ymosod yn y hanner y Wrecsam. So, sefyllfa ardderchog fyna gan y captain. Rosie Hughes, arediad, a'i mewn I Coach Cosby, Hughes! Yr ergyd yn cael ei rhwystro, un i'n gic gornel arall. Kirsty Corral, capten Cei Connah, nath y cliriad oddi ar y llinell o'r gic gornel flaenorol gyda llaw. Yn ni sôn ar y dechrau bod hi yn gwybod lle mae'r gol o ran sgorio'r un pen y cae. Mae wedi gwneud yn dda yn amddiffynol yn ystod y chwarter cyntaf yma. Ail gornol Wrecsam o'r pnawn. Cael ei chrymanu mewn unwaith eto. Hannar cyfle. Rosie Hughes dwi'n meddwl oddi. Sgwrs diddorol. Dwi'n siŵr yn mynd ymlaen yn y bocs drws nesaf ni. Rob McElhenney wedi bod allan ar y cae efo Ryan Reynolds cyn y gêm wrth gwrs. Siarad efo'r chwaraewyr yn I annog nhw a chi'n gallu gweld o wyneba chwaraewyr Wrecsam gymaint oedd hynny'n olygu iddyn nhw. A mae o'n wych fel o'n i'n deud, yr holl gyffro sy'n o gwmpas y clwb bod y merched yn cael sylw hefyd. Ewn ni yn ôl at Nicky John. Diolch Meiler. I know, ladies, I've just come and gate crashed your little gathering here this afternoon. I know you usually sit at the far end over there watching the men. How are you enjoying this end and watching the women today?
It's been very good so far, isn't it? We've seen some good football from the ladies. What about the whole, the fact that there's 9,000 tickets gone today, 10,000 and more gone yesterday for the men's game? What does that do for the area? It's been really good, I think, for Wrecsam as a whole, having so many people interested in both, the men's game and the ladies' game today. It's, trying to spotlight on Wrecsam itself as well as the actual football side of things. And the small matter as well that we've got Rob and Ryan here again today. I mean, their presence is just overwhelming, isn't it? Yeah. I think it's amazing. I don't think this would have happened today if it wasn't for them, really. I think what they've done for the area is amazing. And it is quite emotional seeing so many women on the pitch today, like in front of such a big crowd, whereas they're normally probably playing in front of a lot smaller crowds, and seeing them come out today was quite emotional. And I've not been to a female game before, but even I felt quite choked seeing it. So yeah, definitely. All these young children taking part. There's a vision now that this is something that they could have in the future as well, and that's a very special thing, isn't it? Oh, absolutely. Yeah, it's just amazing. It's great. I love it. Well, girls, enjoy the rest of the afternoon. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Elliot a Rob Lee ydy'r ddau o'r tri yna. Rob Lee gynt o Newcastle ar y chwith. Elliot Lee yn chwarae i Wrecsam ar hyn o bryd, wrth gwrs. A Kirsty Corral yn dal i dderbyn triniaeth yn y cylch canol. A fe drychwn ni eto ar y golia. Tra mae hi'n cael triniaeth, dyma'r gol gynta. Gic rydd, oedd yn syth i mewn. Y dechrau perffaith i'r tîm cartra. Ond fe darodd yr ymwelwyr yn ôl yn dda. Oedden nhw wedi dod yn agos yn barod. Chydig eiliadau cyn i Ela Hafi ddod ac ei Connah yn gyfartal. Kirsty Corral yn ôl ar ei thraed. Mae'n ymddangos bod yn mynd i adael am y tro leia. Ddim yn symud yn hollol gyfforddus. A gobeithio bod nhw'n colli hi, achos mae hi'n un o'r prif chwaraewyr Cei Connah, felly maen nhw'n... Eilyddion... Mae'n drwg gen i ni, ia. Sorry. Eilyddion Wrecsam ydi heina gyda llaw. Yn llofnodi ar gyfer y cefnogwyr. Gwych i weld. Chwaraewyr ail haen ydi hein. Dyna i ddeud eto. Dim hyd yn oed yr haen ucha yng Nghymru. Ac i weld nhw'n cael y sylw yma, mae o'n wych. Nia, mae'n drwg gen i, beth ydych chi ddeud? O na, i just deud, dyn nhw'n eisiau gweld hi'n mynd i ffwrdd, really. Mae wedi bod yn, y top scorer i Cei Connah tymor yma, a nath hi just safio y gol wedyn, felly gobeithio wnaeth hi dod nôl maen, ond obviously maen nhw'n gofod wneud llawer, checio bod hi'n 100% iawn cyn cochwyn nôl ar y cae. Bendant, oedd yn edrych, fel bod hi wedi cael cnoc i'w ffen o bosib, lle mae rai bod yn ofalus. Coloniad yna ydi bod Cei Connah mond efo 10 chwaraewr ar y cae ar hyn o bryd. Digon anodd chwarae yn erbyn Wrecsam efo 11. Yn gobeithio'n wir, bydd Kirsty Corral yn gallu dychwelyd. Nid yw mor amlwg, fel o'n i'n deud, yn amddiffynol yn ystod yr hanner awr gyntaf yma. Tafod arall i Wrecsam, i lawr yn y gornol. Fel i ddisi cefnogwyr o bob oed. Rhain nhw yn cael ei arwain i gefnogi Wrecsam o'r cryd. Ond eto, mae o'n dangos yr holl gyffro sydd am gwylch y clwb. Mae'r dorf yn codi llais. Fe'n cael ei chodi'n uchel. Kirsty Corral yn ôl ar y cae ac yn cael i tharo i'r llawr yn hollol i seremoni gan Phoebe Davies.
gweld i eto. Ibi Davies yn lwcus i ddianc heb gael cardyn yma ni? Ie, eitha. Oedd hi'n eitha hwyr fanna. Tried dda gen Corral. Falle, wel, os wneith hi wneud ffawl arall, falle wneith hi yn cael cardyn melyn tro nesaf. Mr Wright y dyfarnwr, cadw i gardia. Yn ei bocad am y tro. Bydd o'n ymwybodol bod hwn yn dipyn o achlysur hefyd. Oedd ddim eisiau gael ei sboilio efo unrhyw gardiad i angan. Kirsty Corral, cymryd y gic. Y bel yn bwnsio ymlaen yn y cwrs Cosby. Yn canfod diolchgar Delyth Morgan. Ni'n gweld unwaith eto, mae Wrecsam yn bach yn wan pan ti gyda'r set plays. Mae gyda Connah game plan, dwi'n meddwl, i cymryd set plays. Dyna ble mae siawns nhw'n mynd i ddod, dwi'n meddwl. Canlyniad anhygoel i Gymru neithiwr yng Nghywasia. O, mae'n gêm fawr arall, nos fawr, gêm anfarth yng Nghaerdydd. Latvia, bydd yn ymweld a Chaerdydd. Tash, beth ydych chi fel o'r gêm na neithiwr? Canlyniad hollol annisgwyl, hollol anhygoel yn dweud? Ie, hanner cynta, dwi'n methu gwylio'r gêm, dwi'n meddwl. Dylse fi di becso Croatia sgori 3 neu 4 gol yn y hanner cynta. So, iddo fi, oedd fi ddim yn hyderus i gwylio'r second half, ond oedd y bechgyn di aros mewn i'r gêm, a dyna beth ti gorfod wneud yn gêmau rhyngwladol. Iddo fi, oedd Bro Ted i cymryd siawnsau. Dwi'n meddwl oedd Dan James gorfod cymryd y siawnsau yn well, ond ie, yn ffodus iddyn ni gyd ar Wales away, oedd Bro Ted i sgori'r gol na. Y smash and grab mwyaf hyfryd welish i rioed. Nathan Broadhead o bawb, pwy sa'n meddwl? Be nhw'n gweud limbs y fe. Yn yr away end, dwi'n meddwl. So, na, pwynt ffantastig. Croatia, trydydd yn y cwpan y byd, ail yn cwpan y byd diwetha. So, ffantastig i'r boys i cael pwynt a wedyn mynd mewn i'r gêm di Mawrth. Dechrau newydd i dîm dynion Cymru. A dechrau dawel iawn. Ac efo hynna, ewn ni nôl at Nicky John. Nicky, pwy sef o'ch chi tro yma? Diolch Meilir, Johnny Haselden, rheolwr Treffynon sy'n cadw cwmni mi ar hyn o bryd. Johnny, it's a little bit of a different day out for you this afternoon, isn't it? Yeah, a little bit less stressful. Coming here for a bit of a day out with my daughter, and a little bit of the franticness of yesterday. It was a nice change to come and watch a bit of ladies football. Well, we were just speaking before they came to us about the incredible attendance here this afternoon and actually what that does to the area. It's fantastic to see, isn't it? Oh, brilliant. Like I said, I thought 5,000 or 6,000 was going to be good, and then we woke up today and it was like 9,000. It's unbelievable, really. It's great support for the community in the area and the publicity for the women's games. And just a quick mention as well, on a personal note, you had a good day at the office yesterday afternoon. Yeah, it was a very good day. Our fans were brilliant, the players exceptional, and yeah, really enjoyed it. And is Emily enjoying herself over here, enjoying your day out with afternoon out with Dad? That's the most you're going to get out of it today, I think. Great. Enjoy, guys. Thank you very much. Diolch Nicky. Sa'r sgwrs yna mynd yn ei blaen. Diolch bron i Wrecsam. Sgorio. Nicky gornol eto yn creu problema wrth y postyn agosod tro yma. A fe lwyddodd am ddiffyn Cei Connah i ddelio efo'r bygythiad tro yna. Dwi'n meddwl bod Wrecsam yn trio taro'r bel yn postyn blaen fanna. Dyna be maen nhw'n edrych mae wastad y pel yn mynd drwy. So oedd y gol geifad yn gwneud yn really da fanna i erbyn y bel. So iddo fi y ddau tîm yn hanner amser gorfod edrych ar y set plays, wneud nhw'n cryfa a'n ddiffyn yn well, neu bydd golau yn mynd mewn. Wrecsam sy'n dod ymlaen unwaith eto. Rosie Hughes gyda'r chwio'r cynta ac gyda'r ail. Pan mae yna rhyw deimlad bob tro mae Rosie Hughes neu Amber Lightfoot yn cael y bel wrth i traed ac yn symud yn ei blaenau. Mae rhyw deimlad o amgylch y stadiwm. Cyffro'n codi.
So, oedden ni'n gweld y perchnogion o fanna. Mae Mr Wright, y dyfarnwr tro yma, wedi mynd i'w bocad am y tro cyntaf naw yma. Dyna pam glywach chi y bwyo o amgylch y cae Katie Sharp sydd yn gweld cerdyn melyn. Christy Corral i gymryd y gic. Mae hi yn arbenigwraig efo'r cicio gosod. Mae gorau gan ei troma. Wrecsam yn llwyddo i glirio ar yr ail gynnig. Gymaint o glybiau pêl-droed lleol. Chwaraewyr ifanc wedi dod yma i fwynhau yr awyrgylch ar y cae ras pnawn yma. Mae'n wych i weld. Dwi'n gwybod fi'n dweud o drosodd. A mae yn bnawn arbennig. Chwarae teg i Gei Connah. Ar ôl mynd ar ei hôl i mor sydyn. Maen nhw wedi chwarae'r rhan yn yr hanner cyntaf yma. Ddim jyst dod nôl yn gyfartal. Ond rwan, wrth i ni fynd mewn i 10 munud ar hanner. Maen nhw yn pwyso i fynd ar y blaen. Ei gornel Corral yn cael ei dyrnu, di heb cael ei chlirio eto. Sharp yn taro bel allan, mynd o nôl i mewn gan Corral at y postyn agosa. A fe na Delys Morgan yn dda. Nia, Delys Morgan yn gwneud yn dda fyna. Ie, ond mae'r croesiadau gen Corral yn dda iawn. Mae troi ble hi yn dda. Mae'n ni cael siawnsau gyda fo. So maen nhw'n gofod, trio cyflaw, stopio hi mynd ar ei troi ble, really. Achos mae yn, causio problems i Wrecsam ar y funud. Welach chi fan'na, John Nian siarad. Clwb cefnogwyr Katie Sharp, rhif 15 Wrecsam. Yn wrth i bod yn gweld Katie yn chwarae o blaen torf o'r maint yma pnawn yma. Ddim o'r hapus o bosib wedi cael cardyn melyn. Mae wedi gwneud yn dda yn amddiffynol, wedi yn hanner cyntaf. Ian sôn yn gynharach pan oedd Kirsty Corral yn derbyn syniaeth bod Kei Connah ddim eisiau cholli hi, a da ni wedi gweld ers oedd nôl ar y cae mor bwysig ydy capten yn ymadiad i'r tîm. Dyma hi unwaith eto ar y bêl. Hi sy'n wrth raidd bob dim i Kei Connah. Sgen i bach gormod sona o bosib. Hyn o beth mae Wrecsam angen neud ydy rhoi ar troed chweith ei. Dim yn offi defnyddio fo llawer, felly mae hwnna'n rhywbeth maen nhw'n gofod edrych ar hanner amser a siarad am hynna. Challenge Blair ar y llinell hanner. Y ddwy nhw wedi neidio mewn am honna. Gwa faint nath y ddwy ddal i gilydd. Dyfarnwr yn hapus i gadw ei gardian i bocad. Sylweddoli bron ar i'w 6 chwi yn hanner dwsin o llall oedd hi. Y ddwy mor hwyr ei gilydd yn neidio mewn am y bêl. Cic rydd i Kei Connah, fydd hi'n y pen draw. Yna'r penderfyniad Mr Wright. Ela Hafi sgoriwr gol Kei Connah. Gic hir ymlaen teg at gwrs Cosby y tîm cartra. A dyna hi unwaith eto. Kirsty Corral, mae'n bob man. Fel oedd Nia yn awgrymu mae'r Wrecsam yn trio i gorfodi hi allan i'r chwith i ddefnyddio i throed chwith. Ydych chi'n llawer o lwyddiant beth roedd fan y chwaith yn y pen draw? Na, oedd rili ddim eisiau defnyddio y troed chwith fan'na. So hynna pan math o mynd allan yn sydd allan am goal kick.
5 munud i fynd yn yr hanner cynta. Parhau yn 1-1. Prif weithredwr Cymdeithas Bêl-droed Cymru ydy hwnna. Gwylio'r gêm ar hyn o bryd. Ar trydar mae o, mae'n siŵr, mae'n treulio lot o amser ar hwnnw. Ond chwarae teg i Noel Mooney, mae o'n gwneud gwaith gwych yn ymgysylltu, yn uniongyrchol efo'r cefnogwyr. A gwych i weld o yma eto pnawn ar awyrgylch, ar achlysur sydd mor bwysig i bêl-droed merched yng Nghymru. A dyna fo'r llywydd, wrth i ymylo, Steve Williams. Oedden nhw ddau yn Croatia ddwy, so o Croatia i Wrecsam heddiw. Waw. Chwarae teg i swyddogion Cymdeithas Bêl-droed Cymru. Trio sicrhau i bod nhw yn bob man ar gyfer pawb o ran pêl-droed yng Nghymru. Sa'n i bod y noson hwyr iddyn nhw'n eithwyr bysa. Ond dwi'n siŵr bod o'n drip gwerth chweil. Diolch i gol Nathan Broted reit ar y diwedd i Gymru. Mae Wrecsam di, mynd bach well yn canol cae nawr. Mae nhw'n dechrau pigo am ffynwyr fyny yn bach mwy, so mae hynna'n well nawr. Fel ydych chi'n gweld ar y sgrin, holl uchelbwyntiau penwythnos prysur o bêl-droed. Nos fory am 10 o gloch ar S4C. A mae'n bosib, ar ben bod dim arall, gewch chi weld ar y rhaglen yna, Caerdydd yn ennill prif adran Genero. Maen nhw'n chwarae yn erbyn y Seintiau Newydd pnawn yma, a sa buddigoliaeth yn y gêm yna, yn sicrhau i bod nhw yn gorffen ar frig y tabl. Buddigoliaeth pnawn yma, a fysa Abertawe sy'n ail yn methu dal Caerdydd. Phil Parkinson, rheolwr Wrecsam. Maen nhw i gyd yma ni. Ie, mae'n dda i gweld bod y clwb yn really mynd tu ôl y tîm ferched hefyd. Felly, mae'n teuluol go iawn yn y clwb yma. A chi gallu gweld hynna efo pawb yma heddiw. Oedden ni'n clywed rhai'r cefnogwyr gyna. Dim just yn sôn am y clwb hyd yn oed, ond yn diolch i'r perchnogion am be maen nhw wedi wneud i'r ardal yn Wrecsam. Mae'r cyffro, mae o'n mynd y tu hwnt i'r clwb, dydy? Ie, mae cymdeithas di hybu o'r y poblogaidd o gwmpas y clwb, really. So, ie, mae'n really dda i gweld hynna. A fysa 9,000 o bobl ddim wedi dod yma os oedd hynna ddim yn wir. Ie, yna rhyw deimlad bod y perchnogion yn ges wedi buddsoddi yn ariannol yn y clwb, ond wedi buddsoddi sylw yn y dre hefyd. Hanner cyfle i Rosie Hughes. Mae wedi adenni chymeddiant cor o amddiffynwyr o'i chwmpas yn y pen draw. 4 ohonyn nhw yn y pen draw yn llwyddo i gael y bêl i ffwrdd lawr y cae. Maen nhw'n gwybod bod hi'n beryglus, achos mae'r amddiffynwyr yn mynd o gwmpas yn gyflym iawn fan'na. A mae efo trai da, felly maen nhw'n gofod bod yn ofalus yn y Cwrt Corsby fan'na. Ie wir. I fod yn deg i gei Connah. Ar ôl y dechrau gwyll na welon ni, efo 2 gol a nifer y gyfleoedd yn y 10 munud cynta. Ers i'r gêm setlo, mae Cei Connah wedi gwneud yn dda iawn yn ywedig yn amddiffynol, dwi'n teimlo, i gadw Rosie Hughes a Gamble Lightfoot yn eitha distawn, dydy? Ie, maen nhw wedi bod yn dda. Mae'n gêm gyfartal, i bod yn onest. Dwi'n eich ymlaen i'r ail hanner yma. Mae wedi bod yn hanner da iawn o bêl-droed o ran gwylio. Ydy hwnna ar y dde yn y sbectol. Fo ddath a Ryan a Rob at y clwb yma. Y newid anfarth dramatig na i'r clwb. Da ni mewn
i'r amser am anafiadau ar ddiwedd yr hanner cyntaf. 3 munud fi yna i'w ychwanegu. Eithon ni rhywfaint oedi yn gynharach yn y cyfnod cyntaf wrth gwrs. Mae'n gafodd Kirsty Cwral rhywfaint o driniaeth. Cyfla yn hwyr yn yr hanner cyntaf i Wrecsam. Ergyd o bell! Fodfeddi i bydd posting gan Phoebe Davies. O fe gododd i ffen, a fe sylweddolodd hi bod ganddi rhywfaint o le. A Ergyd isel i bron na canfod y gornel isa. Dyna drop yn meddwl. So nhw wedi bod yn amser dda i sgorio just cyn yr amser fanna. Yw 2 funud bach arall o amser am anafiadau i chwarae. Digon amser i'r naill dîm a'r llall i gael rhyw gyflenyddau arall. Connah sy'n trio dod yn ei blaen rwan. Mae'n gwneud tafliad ar y pen draw. Kirsty Cwral sydd ar draws i chymyddu. Pwy arall? Teimlo weithiau. Mae yna fwy na un Kirsty Cwral allan yna. Mae wedi gadael y tafliad yn y pen draw. Gadw rhywun arall gael y bel. Ond wrth gwrs, Megan Andrews yn taflu'r bel yn syth at Cwral. Wrecsam yn clirio. Ond yn colli'r meddiant am eiliad. Bel a draws y cae. At Rebecca Pritchard. Erwa o ledd i hi. Gerlamu mlaen. Dros y llinell hanner. Bron iddi dderbyn y bel yn ôl. Gan Rosie Hughes. Rosie Hughes yn dwyn y meddiant. Codi ffen. Ystyried i opsiyna. Ddim y coesiad gora. Bron i amddiffyn Connah neu Llanast o'n ni. A maen nhw wedi rhoi'r meddiant yn ôl. Ergyd braidd yn wyllt gan Rebecca Pritchard yn y pen draw. Ond gan Rebecca bach mwy amser na ddi'n sylweddoli fan am doedd ni. Ie, oedd hi yn, a fysa wedi gallu cymryd cyffyrddiad arall, dwi'n meddwl. Ond mae Wrecsam weithiau'n gofodi'r pêl yn blaen, weithiau'n gormod. Fysa nhw'n gallu cadw'r meddiant dipyn bach i cael Connah i dod i pwysau ar nhw. A wedyn fysa nhw efo mwy o gwagle tu ôl, a mae Rosie yn gyflym iawn, so dyn nhw'n defnyddio fo, really. Ond ie, falle wnaethon nhw hynna yn ail hanner. Chydig eiliadau o'r amser am anafiadau sydd ar ôl. Connah yn trio lansio un ymysodiad dwythand, dyn ni ddim yn mynd i ddigwydd. Phoebe Davies. Pas lac ganddi hi, ond eitha ddim gwahaniad, achos mae Mr Wright, y dyfarnwr, yn dod a hanner cynta, sydd wedi hedfan heibio i ben. Mae wedi bod yn gêm dda. A mae'r sgôr ar yr hanner yn gyfartal. Wrecsam nath daro gynta ar ôl 5 munud, cic rydd, TJ Dickens o bell. Ond o fewn chydig funuda oedd yr ymwelwyr yn gyfartal. Diolch i Ela Harvey. 1-1 ar yr hanner. Dyna sefyllfa, felly tipyn o hanner cyntaf fan hyn ar y cae ras. Mae'n gwbl gyfartal. 1-1 sy'n sgôr cyfarwydd penwythnos yma. Cymru neithiwr yng Nghroatia ar ôl y gôl hwyr hyfryd na. Mae'n y gêm arall os bawd yn fyw S4C Cymru yn erbyn Latvia. Cofiwch am honna. Dwi wedi mwynhau'r gêm, dwi wedi mwynhau Nicky John yn crwydro'r cae ras hefyd, a ni'n mynd ôl at i nawr. Diolch, dwi yma hefo Gemma Owen. Gemma, you're head of women's football operations here at Wrecsam. 1-1 at half-time. How did you see that first half? Really competitive, I think. We've taken a while to settle into the game, though. Maybe that's the nerves of the occasion, but I think all in all, we've had chances. I think we maybe could have taken them a little bit better than what we have, but I've got no doubt that the girls are more than capable to come out second half and get a result. I sat by you for a good 10 minutes. Did I sense some frustration there as well? A little bit, just because I know that we can play better. So yeah, there's a little bit of frustration there, but you know, I can fully understand that playing in front of this amount of people it's a completely different atmosphere to what we get on a normal match day. So
So yeah, I think once the girls, I know we're half time now, but we've got another 45 minutes to settle into it. You just touched on it. It's huge today. It's huge to have this crowd here. It's huge to have the owners here. We saw you get a massive hug from them on the pitch as they came in. It's a special relationship. It really is. You know, you can look at them, and like I did when they first came in, and thought, you know, these are big people. But when you meet them, they are extremely down to earth, and for want of a better description, they're very normal. They're very supportive of what we're doing, and yeah, they're just two very, very lovely guys. Very lovely guys. To anyone who follows Scorio, there's a familiar face sat beside you as well. Your husband, Gareth and Gaz. Are you enjoying this afternoon? It's fantastic to have so many people here supporting these girls, isn't it? Yeah, it's obviously a brilliant occasion for them. I think they've got to play to the game, really, not the occasion, I suppose. As Gemma's just alluded to there a little bit, they're rushing things a little bit, but they'll settle down. It's naturally there's some nerves there in the first game in front of so many people, but great for the female game in Wales, great for the local area as well, and brilliant to see the whole community in North Wales come out to see a game. I've got to ask you, back at your house this evening, Sunday dinner's on the table, is there any point that the discussion doesn't revolve around football? We end up moving the salt around, and we talk tactically about the Yorkshire puddings and all kinds, but it's 24/7, and Gemma's done a brilliant job here. You know, as you can see today, the interest around the game is unbelievable, really. It's a bit overwhelming for everyone involved. And yesterday as well, Gemma, fantastic result for the men again. Very, very good result. You know, they are also playing under so much pressure in the sense of Notts County is still repeatedly doing well and getting results week in, week out, and Wrexham have got to keep doing the same, and they are just, I love this club to bits, and that in the other men's side is a huge part of that, and it would be lovely if both men and women's first teams can gain promotion this season. That would just be the ultimate. Gaz, are they going up? The men's team and the women's team, fingers crossed for both, yeah. It's going to be hopefully a good end to the season for us all, yeah. Diolch yn fawr iawn i chi'ch da. Diolch. Diolch. Thank you, Nicky. Diolch i Nicky ac i'r Owenses. Dyma yr hyn welon ni ar y cae ras, Gemma, ffrindiau mawr gyda'r y Ser, Ryan a Rob. Wrth gwrs, fel ni'n cael nhw fan hyn. Tash Adran nôl gyda fi nawr wrth ochr y cae. Tash ni sôn gymaint am yr achlysur a'r cefnogwyr. Beth am y gêm? Nes ti fwynhau'r hanner cyntaf yna? Ie, oedd e'n cystadleuaeth gyfartal, dwi'n meddwl, ond iddo fi fel chwaraewyr, na i eisiau fwy o'r safon i'n mynd yn uchel. Just cymryd y bêl, pasio'r bêl fwy, cadw possession o'r bêl. A iddo fi, ni eisiau cael golau, ond hefyd ni eisiau cael goliau sydd wedi cael eu heiddi o fewn y gêm hefyd. So dwi'n meddwl bydd ail hanner yn wahanol. Sôn am y goliau, dewch i ni weld nhw nawr, a Wrecsam yn mynd ar y blaen o'r gic rydd ma. Gymaint o ymateb, mae'n dipyn o ergyd, ond fel o ti'n nodi hefyd, mae'n siŵr bydd y golgeidwad yn gwylio eto a just yn teimlo yn rhwystredig. Ie, mae yn gol dda iawn, paid a wneud, i fi, dwi ddim yn gweud bod e'n gol ffantastig. Y step bach mlaen yw e, nag yw e? O fi wedi gweud yn commentary, oedd y golgeidwad jyst wedi cymryd y step tri gynnar, a wedyn o di ddim yn gallu darllen y fflait o'r bêl, a iddo fi, bydde fi'n disgwyl golgeidwad fi i arbedio ar y gol na. So, iddo fi, mae'n gol dda iawn, a pawb yma yn probably gweld bod e'n ffantastig, ond fel chwaraewyr, na i disgwyl fy golgeidwad i arbedio na. Golgeidwad Wrecsam, i fod yn deg, mae Connah di ymateb yn dda. Mae'r sylw i gyd ar Wrecsam, nhw sydd wedi ennill y gyngrair, Connah'n dod fan hyn. Mae'n siŵr bod hi'n anodd iddyn nhw, ond nhw di ymateb yn dda. Ie, dwi'n meddwl bod Connah di edrych ar set plays a sut mae nhw'n mynd i sgorio golau. Mae Wrecsam yn dangos bod nhw ddim yn gallu amddiffyn set plays yn rhy well. A i fi, oedd Connah di heiddi y gol yma, oedd dylsyn nhw'n sgorio yn 3 funud o Connah a kick cornel. So iddo fi, mae nhw di heiddi y gol yma. A ddim yn gwybod eto be yw'r golgeidwad yn wneud. Ond gol ffantastig. Mae'r Randall Mann dangos sy'n dda, achos oedd dim lot o lledau fan hyn, lot o amddiffynwyr, mae'n ergyd da. Ie, mae hi wedi cymryd y siawns na, yn arbennig o dda, dwi'n meddwl. Dim ond un wagle ti'n gallu rôl bêl na, oedd hi wedi cymryd y siawns yn really dda.
Tas y ti chwarae cei Connah nawr, bydde ti eisiau sbwylio'r parti fan hyn, Wrecsam di ennill pob gêm tymor yma, mae 9,000 yn gwylio. Bydde ti, os ti chwarae cei Connah, bydde ti ffansio sbwylio popeth? Wel, ti'n siarad i rywun sydd wedi sbwylio'r parti Lloegr yn Southampton o flaen 20,000 o bobl. So, iddo fi, bydde fi'n, os fi'n chwarae cei Connah, spoil the party, dyna be mi eisiau. A chwarae teg dyn nhw, maen nhw wedi gwneud ymdrech dda yn yr hanner cynta. Ti'n gweld nhw, ti'n ysgol mwy o goli yn yr ail hanner, sut ti'n gweld ni'n mynd? Ar y foment, dwi'n meddwl bod y gêm yn mynd i gorffen yn gyfartal. Bydd hwnna, dipyn o gynlyniad, i cei Connah. So iddo fi, mae cei Connah di cael fwy o siawnsys yn y hanner eiliadau gyntaf, neu munudau gyntaf. Ond dwi'n meddwl bod Wrecsam tipyn bach yn eisiau Rosie Hughes i gwneud rhywbeth allan o unrhyw beth. Mae hi'n cymryd pobl pob mant, ond mae nhw angen cael rhywun arall i dod lan gyda hi i trio cael one-twos neu creu rhywbeth arall i wedyn cael siawns ar gol. So, ddim yn gwybod eto. Who knows? Gewn ni weld, pwy sy'n gwybod yn pêl-droed? Gewn ni surprise, ni'n hoffi reina hefyd. Maen nhw wedi teithio yn bell i fod fan hyn. Mae yna glyw o ran yr het a'r rhymyn o Canada. Fel un o'r perchnogion hefyd. Ewn ni nôl draw at Nicky. Diolch Dylan, Rhiannon Roberts, thank you so much for joining me. I have just seen some extremely cute pictures of you on your phone when you were this high in a Wrexham kit. What does it mean to be here today watching the girls, and what will it mean to the girls that are out playing on this famous racecourse pitch? Well, you've just touched upon it. It is a historic ground, and I remember sitting on the steel bars watching the games when we were younger, and it's just amazing to be back here, and the girls really they should really take all this in because it's just incredible. They've done well all season, and it's a great atmosphere to be in. Well, what a strive forward as well to have this bumper crowd here today. You know, it's doing so much for the domestic game, and also what does it do on an international stage as well? I mean, it's an unbelievable ground, and the girls deserve to be here. They've had an amazing season. They've won 11 out of 11, and that's not an easy thing to do in any league. So congratulations to the girls for that. And on an international stage, it's not just good for the women's game, but it's brilliant for the Welsh game as well, for the women's game in Wales. And on a Welsh point of view, we'd love to play here at some point. We tried to play here in April, but the club decided that they wanted to save the pitch. Obviously, they've got back-to-back games, but we would love to play here at some point on the international stage. Can I ask, what did you make of the standard of the first half? It's been really good. It was a really tasty opening, 2 early goals, so it was quite exciting. It's been end-to-end. They've had chances at both sides. And it's been a really good game to come and watch. So I'm really loving it. Who will edge it in the second half? Oh, you know what I'm going to say, don't you? There's only one answer there, surely. Answer there, sorry, it's got to be the Reds. Listen, I appreciate you coming to speak to us. Diolch yn fawr iawn. Diolch, thank you. Diolch yn fawr iawn. Dyma'r dathliadau yn ystod yr hanner cyntaf na chwarae teg. Ni mor gyfarwydd y gweld nhw. Dilyn y gyfres, welcome to Wrecsam. Mae'r golygwydd yma, fi'n credu byddwn ni'n gweld y golygwydd yma yn yr ail gyfres o welcome to Wrecsam. Gwych cael y perchnogion draw penwythnos yma yn gwylio'r dynion ddoe ac yn gwylio'r merched heddi. Mae'n mwy o chwaraewyr Wrecsam. Callum McFadzean ar y cae. Mae'n gyfarwydd ar y cae a'r teulu hefyd. Elliot Lee yma hefyd. A'i dad, Rob. Braf gweld gymaint o gefnogaeth yma yn amlwg. Wrth i ni baratoi ar gyfer yr ail hanner fan hyn. Mae'r sylw maen nhw'n cael, just yn wallgo. Ni'n clywed sôn fyna byddai'n braf gweld y merched yn chwarae ar y cae. Ti wedi chwarae ar y cae ras, wrth gwrs. Yw yn le special i chwarae? Mae jyst llawn hanes. Ti'n gwybod pan ti'n dod yma, ti'n gallu gweld yr adeiladau ddim mor modern a maen nhw'n gallu. A pan ti'n mynd i stadiwm newydd, mae stadiwm Caerdydd yn ffantastig, ond mae'n modern. Does dim llawn hanes na. Ond pan ti'n dod i cae yma, ti'n gwybod y hanes. Y gêm rhyngwladol cyntaf, dwi'n meddwl, i dod â'r gêm yma. So, iddo fi, mae jyst yn rhyw lle special, dwi'n meddwl. Ydy, mae'n teimlo felly fan hyn ar y cae ras pnawn yma.
a tu ôl I ni, ddim yn bell yn un iste, y cop wrth gwrs sydd wedi bod dan I sang yn ei ddydd. O'n I sôn am cwpl o filoedd mae yno, pan maen nhw'n gorffen a mae gymaint yn digwydd yma da'r boys yma Hollywood, maen nhw'n mynd I orffen mae fe mor wahanol, chi'n cael clybiau gyda perchnogion sy'n addo pethau, mae rhain yn neud llawer, felly pan maen nhw'n gorffen y teres neu'r eisteddau'r cop, bydd hi'n hyd yn mwy special yma. Ar y foment mae yna gyda dros 10,000 o bobl sy'n gallu gwylio gêm, so wedyn gyda hyn hefyd bydd 5,000 o bobl arall sy'n gallu ddod a gwylio be mae Wrecsam llawn a be sy'n digwydd yma. A mae'r perchnogion sy'n gwneud popeth, dim jyst ar y cae, ond popeth sydd wedi mynd allan trwy gympas yr adeiladau yma. A iddo fi, ni gyd yn clywed y storion, a pawb yn tourist yn dod fan hyn o America neu Canada. Mae'n jyst yn ffantastig I gweld maen nhw'n dod yma I gwylio Wrecsam. Mae'n diddorol, ni'n clywed Loli Roberts, Gwythas Bêl-droed yn sôn, ni ddim yn disgwyl I chwaraewyr o lefel yma chwarae Gymru eto, ond falle y tîmau ieuenctid dan 17, dan 19, maen nhw eisiau gweld mwy o ferched yn dechrau cyrraedd y lefel yna. Yw hwnna'n bosib, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl, maen nhw gorfod, dwi'n meddwl, ro'r llinell o'r safon tipyn bach yn fwy uchel, dwi'n meddwl. Dyna pam ni gyd yn chwarae yn Lloegr. Mae'r uchel draw fan'na yn jyst yn bell. Rhaid yn mynd I fynd yn semi-pro, mae'n eitha diddorol gyda Wrecsam. So os nhw gallu cael mwy o amser ar y cae, bydd hwnna wedyn yn tro nhw I fynd yn well gyda'r bêl, game intelligence yn gallu wella, a wedyn ti yn gallu gweld ein hunan, a wedyn mynd trwodd i'r gemau rhyngwladol. Faint o waniaeth mae hwnna'n neud? Nes ymwneud fynd nôl 'na, achos oedd merched rygbi Cymru yn chwarae ddoe, wedi cael cytundebau llawn, maen nhw'n chwalu Iwerddon, maen nhw'n colli yn erbyn Iwerddon 2 blynedd. Mae'n canolbwyntio jyst ar eich gêm chi. Mae'n mor special I hwnna? Wel, os ti'n gallu gweld y gemau dynion yn yr academies, maen nhw'n 8, 9, 10 mlynedd oed, maen nhw'n chwarae ymarfer pob dydd, neu 5 dydd yr wythnos, a wedyn maen nhw'n neud yna tan maen nhw'n 15, 16 mlynedd oed. Os yw'r menywod a'r merched yn yr gemau yng Nghymru gallu wneud yna hefyd, bydd y gemau menywod rhyngwladol yn cael y benefits o ddi wrth hyn. Dyna'r uchelgais. Dyna sy'n digwydd gobeithio Cymru'r Tach. Diolch o galon. Mwy o waith I Tach wneud. Mae'n mynd fyny'r pwynt sylwebu. Mwy o bêl-droed rhyngwladol I ddod hefyd. Mae wedi bod yn dipyn wythnos I tîm dan 2 ar 15 Cymru. Gêm arall iddyn nhw yn ebyn Montenegro. Pnawn dydd Mawrth. Yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Yn union fel hon. Nôl â ni at ein tîmau sylwebu felly. Diolch Dylan. Tîm ma, fel ydych chi'n gweld, nôl allan yn barod I ail ddechrau. Connah wedi gwneud un newid ar yr hanner. Tegan Hewitt ymlaen yn lle Polly Wild McGregor. Un ymysodwraig ymlaen am un arall. Wel ar ôl 45 munud cynta, oedd yn ddigon difyr, digon o dloniant. Os gawn ni ail hanner. Hanner mor dda. Byddwn ni yn fwy na hapus, dwi'n siŵr. Wrecsam yn dod yn ei blaen. Coesiad. Nawr y corridor ansicrwydd. Adlamu ni blaen. Grace Murphy wylio'r bêl am ychydig cyn penderfynu. Gafal ni. Becca Pritchard groesod. Am the Lightfoot. Oedd yn agosau. Wrth i'r gol geidwad gael I dilo at y bêl. Nia Davies, dal I fod efo fi. Nia, sut ti'n gweld yr ail hanner ma'n mynd? Gobeithio mwy o be nathon ni gweld yn y hanner cyntaf, really. Gobeithio geith nhw'n cadw'r pêl yn bach mwy gyson. Ond gobeithio bydd na fwy o goliau. Mae'r ddau dîm o fewn y 90 eiliad cynta'r ail hanner yma wedi dangos be maen nhw'n fwriadu wneud yn dod yn ei blaenau. Yr eilydd Tegan Hewitt wedi trio gyda bell I Connah. Gath o'n ei rhwystro. Pediad da fan hyn. Ni'n dacl dda hefyd gan Tegan Hewitt, yr eilydd. Hewitt a Rither I mewn i'r cwrt Cosby. Hewitt yn mynd I hun ac ergyd braidd yn wych ar ddiwedd hynna I gyd. Mewn ffordd, bosib wedi cael bach gormod amser
i feddwl am yr ergyd. A dath i ar ei thraws i braidd, y bel yn mynd allan oddi ar ochr i throed i am gig gol. Bel yn glanio, lle fydd y cop newydd? Pawb yn edrych ymlaen weld hwnnw. Nia. Ie, the siawns yna dod o Rosie Hughes yn just cymryd gormod o cyfforddiadau. Ydy gallu pasio'r pêl yn bach mwy gynnar, a wedyn dwi'n meddwl nes yn cael mwy o success o hynna, really. Rosie Hughes yn pasio'r bel droma. Am the Lightfoot yn methu cadw bel ar dyd y byw serch hynny. Yn eitha anhygoel, bod ni wedi mynd drwy hanner o bel droed, heb bod Rosie Hughes yn sgorio. Ni'n sôn ar y dechrau. Ar gyfer taledd, mae'n sgorio bron i 2 gol hanner y gêm ers iddi ymuno efo Wrecsam rhyw 19 mis yn ôl. Rob yn dathlu, ddim yn siŵr sy'n dathlu y gêm, ta'r ffaith bod wedi cael panad hanner amser i gadw'n gynnas. Naill ffordd neu llall, mae o'n edrych yn ddigon hapus i dîm o yn gyfartal ar hyn o bryd. Cyr ymlaen. Rosie Hughes yn tynnu bel i lawr. Mae Lightfoot i allan iddi. Eto'r bas ddim cweit yn canfod am y Lightfoot. Bel allan am dafliad i lawr yn y gornol i gei Connah. Tash Harding wedi ail ymuno fo ni. Tash, oedd hi'n hanner cyntaf da. Sut ydych chi'n gweld yr ail hanner yn mynd? Dwi'n meddwl, dwi'n mynd i gweud probably rhywbeth mae neb arall di gweud, ond dwi'n gallu gweld Connah yn cymryd y 3 pwynt yma. Ond, ie, os yw'n nhw gallu amddiffyn y well i'r bob geidwad, dwi'n gallu gweld Connah yn cymryd y 3 pwynt. So, newn ni weld. Gobeithio bod dwi'n anghywir, so... Rhaid y phoeni. Os wneud Connah ennill yr ochr hynna, newn ni siŵr bod chi'n cael allan o'n saff, rhaid y phoeni. Fel ni, Ryan Reynolds yn gwenu o, fel, gymaint o bobl eraill o gwmpas y stadiwm yma yn mwynhau ar hyn o bryd. Ond da chi'n iawn, Tash, mae Connah wedi bod yn gystadleuol, dydy. Maen nhw wedi matcho Wrecsam am rhan fwyaf o'r gêm yma. Ie, dwi'n meddwl bod nhw'n... Yn ffodus mae Wrecsam gyda Delith Morgan yn gol. Os yw'r gogeidwad i newid, bydde fi'n meddwl bod Connah 2 neu 3 gol o flaen nhw. So, dwi'n meddwl bod Wrecsam jyst gorfod chwarae mwy fel tîm. Paid a jyst edrych at Rosie Hughes mor gymaint, dwi'n meddwl. Am y tro cyntaf yn yr ail hanner yma, ewn ni at Nicky John. Nicky, pwy ti wedi ffeindio tro yma? Cladwyn Ashford, da chi'n dyn eithriadol o brysur, da chi ar y meic yn gwneud cyhoeddiadau yn y Gymraeg. Dwi'n newydd weld chi'n cyrraedd yn ôl, mae hefo llwyth o byneidia. Ond sa'n mynd i weld i fi, chwaith? Sori, o'n i'n mynd i cario tair i ddweud gwir, nes i ni wedi dod ein i bob un yna chi. Dwi'n gwybod, wyt ti newydd gael clywed yn dy glist, be ydy'r dorf terfynol heddi mae'n anhygoel? Newch chi'n cwylio hyn, dwi'n meddwl, mae'n 9,100 yma heddiw. A mae hynny yn anhygol i le fel Wrecsam. Fel fi'n deud, sa chi wedi sôn blwyddyn ôl, mae Gemma'n sefyll yn eistedd tu ôl i mi. Se ni wedi deithi hi bod i tîm hi yn mynd i gael 9,000 o bobl yn ei gwylio, bys e'n credu. So mae o'n anhygol o stori, dydy. A i fod yn deg, dwi'n gwybod mae o lawr i'r 2 Americanwr, dwi'n siŵr hefyd, felly. Ond am yr awyrgylch yma, mae'n union fatha disadwn i ddod yn onest, felly. Oeddech chi yma, ddoe, hefyd yn dod? Oedden, a wir wan, yr unig gwahaniaeth heddiw wrach ydy, mae'n gymaint fwy o blant yma. A mae mor neis gweld nhw i gyd yma. Lot o genod ifanc sy'n dechrau chwarae pêl-droed rwan. A ddim rhyw 10-12 o'n nhw, mae'n dros 100 o'n nhw. A mae hyn yn edrych yn dda, dydy. A dyna beth da'n eisiau, wrth gwrs. A ddech chi'n cyfeirio at y ffaith yn fanna, fysa nhw ddim wedi credu bod yna ffasiwn dorf yn mynd i fod yma. Bryd hynny, fysa nhw ddim yn credu chwaith bod nhw'n mynd i chwarae ar y cae ras, oedd hynny'n freuddwyd o bell yn doedd? Meddyliwch am y cannoedd sydd wedi dod trwy academi ni, a sydd wedi bod yma am flynyddoedd, sy'n rioed i cael y fraint o chwarae ar y maes yma. A maen nhw wedi wneud o heddiw. A maen nhw rai gwragedd allan y fanne, a rai merched, dyle fi ddeud, sori, allan y fanne. O'n i'n clywed maen nhw'n 34, a maen nhw rai eraill yna sy'n 17, 18, a dwi'n meddwl bod yna'n beth gwych i weld hynny'n digwydd.
anlwcus Wrecsam, anlwcus, fysa ni ddim ar yr air fan, fysa ni wedi defnyddio iaith gwahanol. Diolch Adran. Diolch Nicky. Sel oedd Nicky ac Edwin yn trafod fan fi o bron i Wrecsam fynd yn ôl ar y blaen. Ergyd am Blightfoot yn cael ei rwystio mewn gyfle arall. A croesia just yn rhy uchel i Rosie Hughes. I gornel fer. Croesia dwm. Just i hwnt i bawb. Gloch chi fanna, dim Edwin Ashford, dros 9,000 yma heddiw. Oedden ni'n gwybod cyn dechrau bod i am fod yn record newydd o ran torf ar gyfer gêm domestig rhwng dau dîm merched yng Nghymru. I cyd lawr y cae. Dorna. Yn swyddogol, 9,100. Record newydd. O bell ffordd, chydig dros 5,000 oedd y record flaenorol ar gyfer gêm domestig rhwng tîm o merched yng Nghymru. Ar gyfer y gêm rhwng Caerdydd ar Fenig yn harach tymor yma. Oedden ni'n bell o ddwbl hynny pnawn yma, a mae o'n wych i weld. Dyna ni, Edwin Ashford yn ôl ar y meic. Ac yn cadarnhau 9,100 yma. Ryan Reynolds wrth i fod a Rob hefyd yn gwerthfawrogi bod yna gymaint wedi troi allan i wylio tîm y merchaid. Gwych i weld ni. Ie, mae'n anhygoel. Fel dwi wedi deud o blaen, mae ysbrydoli y plant sydd yma i dechrau chwarae pêl-droed neu cario ymlaen a just mwynhau syrthio mewn gariad gyda'r gêm. Hynna fe ydy'r gobaith o'r gêm yma. Ond mae'n anhygoel. Gobeithio. A hwn bydd y tro cynta o nifer a chlysuron. Gawn ni weld torf awr yn gwylio gêm o domestig merched yng Nghymru. Yn rhos eilwyd. Mae Wrecsam yn chwarae fel arfer. Dipyn o brofiad i'r tîm yma felly. A chwarae ar y cae ras, a chwarae o flaen torf mor fawr. Dwi'n meddwl mae Wrecsam yn dechrau mynd yn mwy cyfforddus nawr. Maen nhw'n dal y pêl llawer well na yn y hanner gyntaf, dwi'n meddwl. So, falle bod ni'n gweld mwy o siawns ag yn Rosie yn y hanner yma. Mae yna gyfle i Wrecsam ddod yn ei blaena unwaith eto fan hyn. Bale ymlaen Lightfoot. Bale yn bwnsio nôl oddi ar am ddiffynwr at Amber Lightfoot. Lightfoot yn colli reolaeth ar y Bale wrth iddi wthio ymlaen. Gweld y rhwystredigaeth ar ei gwynebu. Dyfu Cei Connah yn eitha hapus i slofi pethau lawr am ychydig eiliadau. Rhys Murphy'n cymryd i amser, cyn gymryd i gol. Tharwyn i lawr y cae, mae'n cael ei ffynio. Teg at y llinell hanner. Hopkinson. Pas braidd yn ddigyfeiriad ganddi hi. Wrecsam yn dechrau eto o'r cefn, Bale allan at Lovett. Rosie Hughes. Troi yn wych. Croesia di'n cael ei rhwystro, yn dod yn ôl. At Hughes. Erin Lovett rwan. Croesiad gorau ganddi hi. Unwaith eto. Bale yno i Wrecsam. Pritchard. Yn yr ergyd yn gwiro Heibio'r Hostyn. Ac efo hynny, ewn ni nôl at Nicky. Noel, thank you so much for joining me. It's great to see you here. You've had a bit of a busy weekend of football. Are you over last night yet? It's amazing. We're just all walking on air. I mean, look at today, of course. You've got 9,500 people here to watch a women's domestic game.
which just follows on from last night. We got back into Cardiff at 5 in the morning after a bit of a smash and grab, I would say. Yeah. Going to one of the best teams in the world, missing a few players ourselves, but Rob and the boys dug out an unbelievable result. A great performance to keep up with this fantastic Croatian side. But we're just so happy. I mean, if you take a football weekend to have that crucial point in Split and to come here and to see our women's game growing like this, it's brilliant. Watch football's growing. It's great times. Let me ask you as well about Nathan Broadhead, because what a dream first cap for him. Amazing. Unbelievable. They were just clapping Modric going off. I think everybody, the whole stadium, including their defenders, I think, were still clapping him going off. The throw goes in. Mebs gets a flick on her. And all we can see, because we're on the halfway line, is just see the net shaking. I didn't know who'd scored, I have to be honest with you, but it's only when you get after the game, you put on your phone and you see the content that you guys produce, which is always great on S4C. I'll flip you that $5 afterwards. Yeah. But I mean, the coverage is fantastic. You see the stuff after. Gwennon, I think it was, you hear this kind of primitive scream when he scores, which is fantastic. I've played it over and over on my phone, her roar when he scores. But I mean, the emotion for him, I have to be honest, I don't know him that well. He's come into the squad, but you can feel from him. I met him on the plane after. It means so much to the boy from Bangor. Well, you talked about emotion there, and actually that's something that I felt stood on the side of the pitch right at the beginning of this game today here in Wrexham. It means so much to the domestic game, yes. It means so much to the women here and to this area as well. Oh, it's just fantastic. I mean, it's a full stadium, as you can see. A lot of people over many years have put a lot of time in to creating experiences like this. The women's game is massively on the up. Look at our national team going from 1,500 people to 15,000 people for home matches recently. So here today, again, nearly 10,000 people. It grows and grows. The quality of the game, look at the quality today. Some amazing goalkeeping, which I'm always interested in as a former goalkeeper. But look at player after player, fantastic quality. Connah's Key have been fantastic as well. So the quality goes up. The opportunity for Welsh football, when you've got the likes of Connah's Key, Wrexham, Cardiff, Swansea, glass ceilings being broken. It feels I'm here 18 months, and it feels with the women's game, every month it feels like there's some glass ceiling being broken. Not just on the pitch like we see today, but even in the next few weeks you've got Lauren McAllister going onto the board of UEFA in early April. It's only a couple of weeks away. All of the time we're going to see more and more women in our decision-making positions as part of our governance. So the game has gone from a male-dominated game a few years ago to very much more rounded. We still have a way to go. We shouldn't get complacent even with full stadiums like this. We still have a long way to get to where we want. We want to see the likes of Barcelona and Real Madrid coming here to play in European football, whether it's here or Cardiff City or Swansea or wherever it is, to see us reach our full potential. We want players from this league playing in our national team as well. There's a bit to go with that. Our top players obviously play in the English system, but we want to build a domestic championship, which I know we're working towards, where lots of girls can play in our national team as well. The standards keep increasing, and we feel at the FAW in a very good place at the moment. Everything seems to be growing. We've got a new strategy coming soon for the Men's Premier League, but certainly I know the work that's gone in the women's game will just see success. It feels like home runs in everything we're doing at the moment with the women's game. So every pound we're putting into the women's game comes back in spades. When we invest in the women's game, and we are massively, we're the highest spending association in Europe on the women's game as a percentage of our turnover, and that is fine. But we need to keep growing. We can't get complacent. We need to keep investing in the game, because the results come. Just today, I'm buzzing. I'm just buzzing looking around the stadium. You're buzzing, we're buzzing, we're all buzzing. Diolch Noel. Diolch yn fawr. Diolch Nicky. Diolch I Noel Mooney am I sylwada fo. Blake Lively ydy honna sydd yn ista yng nghanol y shot. Gwraig Ryan Reynolds, ond yn actores lwyddiannus ar ei liw tu hun hefyd, a hi sy'n noddi tîm merched Wrecsam, lle mae gen hi ddiddordeb gwirioneddol yn y gêm a pnawn ma. So oedd Nicky a Noel yn trafod, mae'r ddau dîm wedi gwneud newidiadau. Tamara Heimer wedi gadael I gei Connah, Shannon Hobbs, rhif 10 ymlaen yn ei lle hi.
A mae capten Wrecsam wedi ymadael, Kim Dutton. A bosib o'ch chi wedi gweld Mia Roberts yn annog y dorf a'i chi chwaraewyr wrth i ddod ymlaen ar y cae. Phoebe Davies ar yr ochr draw. Pas fach at Rebecca Pritchard. Cei Connah'n dwy'n y bel. Cei gobeithiol ymlaen. Kirsty Gwral ar ei hôl i ag yn cyrranna gynta. Oedd hi mor amlwg yn yr hanner cynta capten Cei Connah. Mae dal i fynd at y llinell gwsg. Gwral. O bron iddi fynd yr holl ffordd i hun. A mae'n ennill Cei Connah yn y pen draw. O hwnna'n dipyn o rediad Tash. Ie, a fi Annie wedi gweud bod hi wedi bod yn y serin yn y gêm i fi yn fy mani dros y ddau tîmau. A fanna ni gallu gweld, mae hi'n chwarae Bolton futsal tîm, so ti gallu gweld sut fath o traed sydd gyda hi. A i wneud hwnna ar ben dy hun, ie, ffantastig. Unwaith eto, Delyth Morgan yn tro lan y gol. Cei Gornel i'r ymwelwyr. Shannon Hobbs, yr eilydd, sy'n ei chymryd ar peniad heibio'r postyn. Ac oedd hwnna'n beniad rhydd. Mae Caffi gath i pen ati. Oedd hi'n bell ni. Na, mae hwnna'n let off i Wrecsam yna. Eto, set plays, Connah's Key yn creu traffaith i amddiffyn Wrecsam yna eto. Kylie Jones gath y peniad yn hytrach. A ddi ddim yn bell o sboilio parti Wrecsam. O'n i'n dweud bod capten Wrecsam Kim Dutton wedi ymadael. Wedi ymadael sy'n 10 munud i dal heb gyrraedd yn ôl at y fainc. Os bod pawb, fel da chi'n gweld, eisiau llofnod i. A chwarae teg iddi. Mae di stopio i bob un i arwyddo'r cardia sy'n cael ei roi o'i blaen hi. Ni'n gallu gweld yr eilyddion ddim di twymo lan eto. Mae nhw dal yn yr oeddo draw fan hyn. Ie, fyddi Dillon nhw'n ddigon cynnas wedi bod yn llofnodi. Ond nhw heb cael llawer o gyfle i ystwytho tu hwnt i'n ei Tash, da chi'n iawn. Ond dyma rhan o'r profiad, so mwynhau y wefydylch yma. A dyma beth sy'n rhan o'n yma. Bendant. A fe Wrecsam yn mwynhau mwy. Os son nhw'n gallu mynd ôl ar y blaen. Geto, maen nhw'n trio mosod. Ni'n sôn y gynharach, y galla Caerdydd ennill pencampwriaeth prif Adran Genero pnawn 'ma. Wel, maen nhw wedi mynd ar y blaen yn erbyn y Seintiau Newydd. Ac os fysa'r sgôr yn aros yr un fath o fanna, Caerdydd fysa'r pencampwyr. Sa buddigoliaeth yn ddigon iddyn nhw. Fysa Abertawe, fel o'n i'n dweud, sy'n ail, yn methu dal Caerdydd. Os fysa'r adargleision yn ennill praw 'ma, maen nhw ar y blaen o gol i ddim. Gêm yna wedi dechrau am 2 o'r gloch. Fel y gêm yn fan hyn. Hewitt yn troi yn dda. Rwan ta. Dyma hi, Rosie Hughes yn rhyddhau Lightfoot yn ebyn y dolwr! A fe nath Grace Murphy'n wych yn cael blaen i bysad at yr ergyd ac yn gwthio'r bel allan am Cei Gornel. O, hwnna'n gyfla gwych i Wrecsam yn doi Tash. Ie, mae Rosie wedi gwneud yn rili dda. Mae wedi gwneud hyn throughout yr gêm yma. Dal y bel lan, cymryd y pobl arno. Cei Gornel yn dod i mewn. Cei Connah yn delio efo'r bygythiad. Bod hi wedi sgori gymaint o gols, mae'n edrych am pobl o fewn y gêm hefyd i trio pasio gyda nhw a creu siawns iddyn nhw hefyd. A
bydd y chwaraewyr ar y chwith methu cael siawns mwy hawdd na, dwi'n meddwl. Cyfle i gei Connah rwan. Hewitt! A rywsut y bel yn mynd dros y bar. Del Morgan yn gwneud i hyn yn fawr ac yn rhwystro'r ergyd. Ond ers i ddod ymlaen, mae Tegan Hewitt wedi creu bob math o broblemau i Wrecsam a ddim yn bell o fan yna Gwynia. Na, oedd o un gol i'r gol arall yn sydyn fan'na. Dwi'n meddwl mae Tegan Hewitt wedi wneud argraff dda iawn ar y gêm yma. So mae gen Wrecsam edrych ar ôl hi a Corral nawr hefyd, so maen nhw efo job ar ei dwylo. A nid am y tro cynta. Arbediad holl bwysig gan Del Morgan rhwng y pys di Wrecsam. Eiliada ar ôl i Grace Murphy wneud arbediad yr un mor dda pen arall y cae. Cic gornel i gei Connah. Kirsty Corral, y capten yn ei chymryd i. Peniad dros y bar. Ond i Kay Connah ddim yma just i fod yn rhyw ran o'r parti. Ma' nhw yma, fel oeddech chi'n awgrymu Tash, i ennill y gêm yma. Dwi'n meddwl bod ni'n wastad yn siarad amdano set plays. Fi a ni wedi gweud e. A unwaith eto, mae Kay Connah yn cael siawns oddi wrth set play. Mae'n edrych fel os yw Wrecsam yn gallu curo Britain Ferry neu Llansawel pan nhw'n chwarae'n gilydd. Os nhw'n mynd lan i Adran Genero, maen nhw gorfod wella o set plays, dwi'n meddwl, i cystadlu yn erbyn tîmau fel Cardiff City neu Abertawe. Maen nhw gorfod fwy yn cryfhau yn yr ardal na, dwi'n meddwl. Mi fydd o'n gam mawr i fyny tymor nesa os fydd Wrecsam yn camu i fyny i'r brif adran. Y ddau dîm wedi gwneud newidiadau. Y ddwy wedi dod ymlaen i gei Connah. Welwn ni Emily Bentley fan allan os Hughes di'r llall i ddod ymlaen. Amber Bailey wedi ymadael ynghyd ag Ella Harvey, sgoriwr gol Kay Connah pnawn yma. Sophie Hudson hefyd wedi dod ymlaen i Wrecsam yn lle Libby McKenzie. A da ni mewn i'r chwarter ola erbyn hyn. Mae'n parhau yn un yr un. Ond fe alla hon fynd yn naill ffordd na'r llall. Mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfleoedd yn ystod y munudau dwytha. Siena Strap di hon yn cymryd ei cryd i'r nomadiaid. Mi o'n ag am sefyll. Pwystredig braidd. Katie Sharp yn cael ei gyrru yn ei hôl i gymryd y gic rydd o'r safle cywir. Lawr y cae mae hon yn mynd i gyfeiriad Rosie Hughes. Yr eilydd Sophie Hodson sy'n newydd dod ymlaen yn brwydro i ffordd heibio i'r amddiffynwr. Croesiad i'n cael ei hwystos er hynny. Ddim y cliriad gorau gan Hewitt. Rhoi'r bel yn syth yn ôl i Wrecsam. Rebecca Pritchard ar yr ochr bella. Neu'n tafliad yn y pen draw. Ond ddiffyn da gan Shannon Hobbs. Tafliad arall i Wrecsam. Davies. Erbyn y fel yn ôl gan Pritchard. Coesiad wyth, ac efo hynny, ewn ni'n ôl at Nicky. Nicky, pwy sef chi tro? Well, I think I'm sat here with Phil and Anne, who are representatives from the North Toronto supporters branch of Wrexham Football Club. Croeso atyn ni, it's great to have you. Just tell me what you've just told me about your journey here. Well, it's been such a joy to ride 24 hours ago and then to pick up her daughter also from Dubai
to watch the men's game, and then today we're lucky to watch the girls' game. Yeah, so we've been to Wales before. We come from Montreal originally in Toronto, but we wanted to come and see for ourselves this pretty exciting, match and see what Wrexham's all about, and we're just delighted to be here. And had you ever heard of Wrexham previously? No. We've been to Wales before, but we hadn't been up to the North Country, and so... So can you tell me now, in Toronto, in Canada, what kind of a reputation and a name does the club have there now? Outstanding, phenomenal, because we've lived in different parts of the world, but Wrexham really is the coolest. Everybody wants to come here. We feel so lucky to be here, but Wrexham's got their name branded so well because of Ryan and Rob. It's just so welcoming. But you've got your own brand. I mean, what they've done for the club is amazing, but you already had the community and the spirit here. I mean, they didn't bring that. You had that already. So that's evident in the pub and anybody that we talk to. It's just amazing to hear this, the perspective from the other side of the world. It's incredible. Yeah, truly. And it's all about family, and that's what we got from the series, but we see it here. I mean, the children are just as important as the men. The women are involved. It's all a community. And you're staying here, Phil, for a couple of weeks. You got time to take in a couple more games? Yes, we are. We're coming to the April 1st game. We're so happy to be here because I don't know if you noticed during the World Cup, but 3 women were reffing a men's game. That was unbelievable. So for women, I'm so happy. Yeah. And just the whole community, you feel like you're in part of a family. And here in particular, as Anne said, they make you feel so welcome. And your daughter's here as well, enjoying the special occasion with you. Loving it. And she's a big, loves the sports, but this is her sport. Yeah. What about the national anthem? Because I believe, Anne, that we have a singer in our midst. Tell me what you did with that anthem last night. Ewan Edwards, who was from Wales, was my choir director, and he taught me the national anthem when I was in grade 7. So yesterday at the pub, they started singing it, and they said, "Do you know what?" I said, "I do." So I sang a bit at my... Are you going to give us a couple of bars, Anne? Go on. My hen lad van haidai unano eligid. That's it. Amazing. That was beautiful. Diolch yn fawr iawn. Yeah, thank you very much. Thank you. Maen nhw wedi dod o dros y byd I fod yn rhan o'r cyffron Wrecsam. A gwych gweld wrth I bobl gymryd diddordeb yn y clwb pêl-droed fod yr iaith Gymraeg hefyd yn cael mwy a mwy o sylw. Dros y byd I gyd, nôl at y pêl-droed. Wrecsam wedi cael cyfnod bach da yn ystod y sgwrs yna Nick yn gael efo'r ymwelwyr o Ganada. A mae'n parhau yn un yr un efo chwarter awr I fynd. O ran hynny Tash, efo chwarter awr I fynd, pen ar y bloc, pwy sy'n mynd I ennill? I'r gêm pêl-droed menywod yng Nghymru, dwi'n meddwl, just on cue, ond dwi'n meddwl bod Connah yn heiddi cael pwynt allan o'r gêm yma. Os ydyn ni jyst yn canolbwyntio ar y pêl-droed sydd ar y cae, maen nhw wedi heiddi cael y gol a wedyn potentially sgori un o gol arall. Ond, am y gêm a fel package gyda'i gilydd, mae jyst yn dydd ffantastig. Football is the real winner, as they say. Ie, wir. A Cei Connah wedi chwarae'r rhan mewn diwrnod hanesyddol I bêl-droed yng Nghymru. Dim jyst I bêl-droed merched, mae rhywun yn teimlo fel udodd Tash o fanna. Pêl-droed yn gyffredinol yn elwa o ddyddiau fel heddiw. Wrecsam sydd yn rheoli ar hyn o bryd. A maen nhw'n mynd I gael cic gornel. Arall a mae'n ein tacl holl bwysig. Tackle wedi amser yna yn ffantastig, so am ddiffyn dda fanna. Dyma hi'r gig gornel, teg at y postyn pella, tu hwnt I bawb. Mae Wrecsam dechrau troi'r sgriw fel maen nhw'n deud. A mi oedd Emily Bentley yn hwyr. Ond yn sydyn iawn, mi gododd Mia Roberts yn ôl ar ei thraed, a nid am y tro cyntaf pnawn yma. Yn annog y dorf. Dwi'n iawn, meddai. Am Dani am y chwarter awr dwytha. Dwi'n meddwl bod Emily Bentley dyn nhw wedi gweld cerdyn am hwnna. Mae'n rhyw ymwybro I ffwrdd. Wrth I Wrecsam wneud newid arall. Katie Sharp sy'n ymadael.
Ella Clifton Stringer wedi dod yn ei blaen. Lily Whitefoot hefyd. Newid dwbl i Wrecsam. Efo chydig dan chwarter awr i fynd. Rebecca Pritchard. A dy llall, Nathan Madael. Mae un o chwaraewyr, Connah lawr, angen bach o driniaeth, felly chydig oedi yn y chwarae cyfla i'r chwaraewyr, gar i'w hoi bach ar i'w ddiod bach. O ran chwarae yma ar y cae ras, wrth gwrs, di rywun ddim yn meddwl, mae hwn yn gau llawer mwy o ran maint y cae hun, na, wel, mae'n un o'r ceia mwyaf yn y gyngrair o ran y dynion yn y gyngrair bêl-droed, felly mae o'n gau dipyn mwy dydy na fydd y merched yma wedi arfer chwarae yno fo. Ie, dwi'n meddwl maen nhw'n o fewn gemau pêl-droed ti gyda'r minimum a maximum o sut fath o width neu length i gallu cael dy cae, a dwi'n meddwl bod hyn yw'r maximum. A ti'n gallu gweld, mae'r dynion Wrecsam, maen nhw yn chwarae fel yna, mae'n mynd i fantais nhw, sut maen nhw'n chwarae gyda asgellwyr sy'n wasad ar yr asgell. So mae yn cael eitha fawr. A fi wedi chwarae 2 gêm fyna, fan hyn i Gymru, a mae yn teimlo'n fawr. Efo 10 munud, chydig mwy i fynd, yn bwysig bod na goesa fresh yn dod ar y cae. Os mi fi na gyrff blinedig allan yn erbyn hyn. Ond am bas eitha blinedig allan o'r amddiffyn. Yn creu cyfle i Wrecsam, yr ergyd. Yn cael ei rhwystro, Lily Jones, darodd hwnna. Chi'n abod Lily Jones yn eitha da ni, Ie, a dwi'n meddwl mae hi wedi gwneud gwahaniaeth yn y ail hanner. Mae wedi symud o centre-back i canol cae yn y ail hanner yma. Ond ie, dwi yn gwybod hei, ath hi cynrychioli Cymru o dan 17 blwyddyn diwetha. So o'n i'n hyfforddi hi blwyddyn diwetha, a mae'n person arbennig a chwaraewyr arbennig hefyd. A mae dal yn ifanc, 17 ydy hi, dyfodol disglair o'i blaen hi. Dyna hi, Lily Jones. Yn ôl bod tebyg, oedd hi'n fasgot i dîm dynion Wrecsam 10 mlynedd yn ôl. Edrychwch ni rwan. Hi sy'n syrenu heddiw ar y cae ras. Mae'n ei rhyw 10 munud arall i wneud i marc. Ond Connah sy'n dod ymlaen rwan i trio spoilio'r parti. Tegan Hewitt sy'n dod mor amlwg ers dod ymlaen fel eilydd. Ergyd o bell, mae hwnna'n ddigon diniwed, allan am gol i Connah. Del Morgan. Ydy'r capten bellach i Wrecsam, ers i Kim Dutton adael. I roi arwyd uwch i'r chwaraewyr na cic hir fydd hon. Golwr cymryd i amser drosti. Cic yn ôl lle ddath hi. I roi pwysa ar amddiffyn Wrecsam. Mae'n allan am gornol. Oedd hi ar ben Erin Lovett. Mark Griffiths dwi'n llais Wrecsam yn yr rhaglen ddogfen Welcome to Wrecsam. Sy'n angen i mi ddeud na Kirsty Cwral sy'n cymryd y gic gornel. Dwi'n bod cweit mor amlwg yn yr ail hanner yma. Oedd hi'n bob man yn y 45 munud cynta. Chwaraewr gorau ar y cae am gyfnodau hir heddiw. Gic gornel hi yn creu rhywfaint o ddryswch yng nghwrs gosbi'r tîm cartra, ond mae Wrecsam yn torri rwan, a mae'r bêl wedi dod at Rosie Hughes. Hughes i mewn i cwrs gosbi, Rosie Hughes ond y golwr! A mae Wrecsam nôl ar y blaen! Ac wrth gwrs bod Rosie Hughes yn wedi sgorio pnawn 'ma.
Mae'n sgorio bob gêm. Ac efo 8 munud i fynd, mae Wrecsam wedi mynd yn ôl ar y blaen. A fe na, prif naw y tîm cartra'n wir. Dianc oddi wrth yr amddiffynwr. Cadw i ffen, mynd ar bêl o amgylch Grace Murphy. Wrecsam 2, Connah 1. O'na dipyn o gol, Tash? Ie, mae ni wedi gwneud yn really dda. Oedd yr amddiffynwyr, dwi'n meddwl, di darllen yma yn anghywir tipyn bach, ond oedd hi wedi cymer y siawt yn really dda. Rediad, amser i dyrediad yn really dda. Dangos sut fath o cyflymder sydd gyda hi, a wedyn cael y pen i gallu mynd draws y goalkeeper. A wedyn mwynhau pob eiliad o'r un yma. So mae di wneud yn ffantastig i Wrecsam. Oedd hi yw'r seren, dwi'n meddwl, i'r tîm yma. Mae di heiddi'r gol. Dim Rosie Hughes yn unig nath fynhau honna. Rob McElhenney wrth i fod. Ac efo hynny, ewn ni nôl at Nicky. Pwy ti'n ei ffindio rwan, Nicky? Well, I've got some very proud parents sat with me today. Andy and Claire, parents of Erin Levitt. It's your 50th birthday today, Andrew. Yeah. What a way to celebrate. It's a great occasion for the girls. Full house, 9,000, amazing. SFC coverage. Just makes it a very special day. I couldn't be prouder of my daughter and all the girls, really. And what a time for a Wrexham fan, by the way, because it's just what these guys have done, not just for the club, but the town is... It's fantastic. It is absolutely fantastic, and it's a dream come true, I think, for every Wrexham fan to have these guys here, you know. Absolutely. I want to ask Mum, Claire, you know, seeing your little girl, did you ever imagine that you'd see her on this stage playing in front of 9,500 fans? It's an incredible afternoon and you must be so proud. It's amazing because at 19 when she started the journey, she was the only girl to start off in a lads team and initially play, then progressed to secondary school, started playing with girls football through the Wrexham system initially, then through Wales under 16s, and it's just been a tremendous journey for them. And when you're out of the house 3 nights a week running around, and then to be able to come and watch her a mile away from home at a club that your husband supported. I'm obviously not Wrexham initially, I've only supported them 25 years, but he supported them all his life, and for us to be able to be here today to watch her play. What's she been like this week with all the build-up? Nervous. We've been teasing her a bit because we've obviously seen the ticket sales on Twitter. You know. She's on the ball now. And yeah, she is. Yeah, I'm nervous for her as well when she's got the ball. But yeah, we've been teasing her. They sold 4,000. They sold 5,000. Erin, you know, they sold over 8,000 tickets. It's like, oh, don't mention it. She's just trying to block it out, I think, and just glad she's played the game, not the occasion. But it's hard, isn't it, really? And you've never normally 200 or 300 watch. We mentioned that you were turning 50 today. I did ask you what the secret was, and you said it's Wrexham Lager. Wrexham Lager, yeah. Wrexham, lots of it. Well, listen, enjoy such a special afternoon. Diolch yn fawr iawn. Thanks for covering it. It's fantastic. Diolch yn fawr. Ienni balch, Erin Levitt, prif 4 Wrecsam. Mae nhw'n agosau at weld tîm i merch nhw yn ennill. Chydig os 4 munud sy'n ei fynd. Kirsty Corral. Dal i fod. Isio sboilio'r parti. Rhwystro, Wrecsam, rhag gael, tymor, perffaith yn y gyngrair. Tîm cartra wedi ennill 11 allan o 11 cyn heddiw. Mae Wrecsam hefyd yn awyddus i ennill cyn mynd i mewn i'r gêm ail gyfla na yn erbyn Llansawel fis nesa. Trafod i Wrecsam ar yr ochr draw. Yn debyg na ar yr 11 ar 15 o fis Ebrill fydd y gêm ail gyfla na rhwng Wrecsam a Llansawel yn y Dre Newydd. Mae yna chydig wsnosa tan hynny ar ôl pnawn mor gyffroes a heddiw,
pa mor hawdd iddi i'r tîm cartra, i Wrecsam, i gadw'r momentum i fynd cyn y gêm fawr? Maen nhw wedi ennill pob gêm yn y lig flwyddyn yma, so maen nhw efo'r momentum a maen nhw'n positif a maen nhw'n mynd i mewn efo, digon o confidence mynd mewn i'r gêm yna. Felly, dych chi'n gwybod beth sy'n ei digwydd. Dyn ni'n gwybod bod Britain Ferry Llansawel yn gryf hefyd, so bydd hi'n gêm ar dderchog mewn y cwpl o wythnosau i fynd. Gan ddibynnu ar drwyddedau enillydd y gêm yna. Bydd yn cymryd i lle rhif Adran Genero tymor nesa. Y gêm honno yn fyw ar sgorio gan o mis nesa. Fel da chi'n gweld yma na. Gêm da ni newydd fod yn drafod. Siŵr fydd pobl draws y byd yn gwylio'r gêm yna hefyd. O Wrecsam i Wisconsin. A bob man rhwng y ddau le. Cyfle rwan i gei Connah. Ergi dros y bar. Dall erbyn hyn bod y dorf chydig yn fwy na'r un gafodd i chyhoeddi yn gynharach gan Cledwyn Ashford. Cwpl o ganod o gefnogwyr eraill i troi fyny o rwla yn ystod yr ail hanner yma. Da ni'n dall erbyn hyn bod yna dros 9,000 a hanner yma pnawn yma. I roi hynny mewn cyd-destun, chydig dros 10,000 oedd yma ddoe ar gyfer gêm tîm y dynion. Y gêm anfarth na. Mae bob gêm yn anfarth erbyn hyn i dîm dynion Wrecsam. Buddugoliaeth bwysig arall ydyn nhw ddoe yn erbyn Efrog. Ydy tîm y merched yn mynd i gael buddugoliaeth heddiw? Wel, mae'n bendant maen nhw'n mynd i gael buddugoliaeth efo ergydio fel abell. Nia, da ni yn y funud ola, pwy di ser yn y gêm? Wel, fel chi'n gallu gweld ar y sgrin, dwi wedi mynd am Rosie Hughes heddiw. Mae wedi gweithio'n galed, mae chyflymdre yn dangos, y gol yn cael ei dangos eto fama. A mae wedi ennill y gêm yma i Wrecsam ar achlysur arbennig i'r clwb yma heddiw. So Rosie Hughes i fi. Diolch yn fawr, Nia. Rosie Hughes. Yn derbyn ser yn y gêm ac yn heddiannol felly. Tu hwnt i'r gol na. Mae wedi creu cyfleoedd hefyd yn ystod y pnawn. Da ni mewn i'r amser yma'n afiadau. 4 munud i fynd. Cei Connah dal i chwilio am y gol fysa'n sicrhau gêm gyfartal yn y pnawn yma. Wrecsam yn penderfynol bod nhw ddim yn mynd i chael i. Gwaith caled fanna gan Lily Jones eto. Maen nhw'n gofod canolbwyntio am y 4 funud sydd i fynd i trio ennill y gêm yma, ond neith Cei Connah trio pob peth i sboilio'r parti yma heddiw. Chydig dros 3 munud sy'n na rhwng Wrecsam a tymor perffaith yn adran ogleddol Cyngrair Genero. Tafliad i'r tîm cartref iddi. Mia Roberts, yr eilydd, yn ei chymryd i. Mia Roberts yn gadael y bêl fownsio. Mae allan am dafliad arall i Wrecsam. Mia Roberts, o Tegan Hewitt, di anghofio na pnawn o ddathlu di heddiw i fod am ychydig eiliadau. Ddim y cliriad gorau. Lightfoot. Bron iddi gyrraedd na cyn y golwr. A fe na Grace Murphy yn dda, oedd hi'n ddewr.
A gafal ar y bel wrth draed Amber Lightfoot. Bentley. Mae'n dechrau fynd yn bach yn nerfus yma. Ie, di Wrecsam yn cweit yna eto. Yn hanner cyfle fan hyn. Yn golwr, cyrraedd yno. Yn o blaen, Shannon Hobbs yn clirio. O'n i'n sôn ar y dechrau, mae hon, wrth gwrs, yn amlwg mae'n brawn o ddathlu. Ond mae'n ddigon hawdd anghofio, mae hon yn gêm ddarbi. Y gogledd ddwyrain. Rhwng y ddau dîm sy'n gynta ac yn ail yn yr Adran. A mae Connah rwan bron a cael cyfle i ddod yn gyfartal. Ond ia, mae hwn yn fwy na parti i Connah. Wrth gwrs, mae nhw yn bendant eisiau cael canlyniad hefyd. Ie, cyffyrddiad bach rhys rhwm yna ac Del Morgan yn hapus i gweld hwnna'n mynd mewn i'w ddwylo. Lan y Hafi. Oedd y chwaraewr, nath o fethu rheoli. Rwan ta, y ben arall y cae. Hannar cyfle i Wrecsam. Ni mewn i'r ola. O'r bedair munud sy'n na i'w ychwanegu. Mae'r bel yn union. Defio merched Wrecsam eisiau iddi fod. Whitefoot. Lawr. Wrth y lle mae'n pella, mae'n ildio tafliad. Fel o'n i'n dweud, Wrecsam yn ddigon hapus i'r bel fod yn y rhan yna'r cae, a maen nhw wedi dŵn y bel yn o rwan. Hughes, bron a rhyddhau Lightfoot. Ond rwan, mae yna erwa le yng nghanol y cae. Cyfle i Connah dorri. Fe na Shannon Hobbs yn dda yn y lle cynta i mi heibio'r amddiffynwr, ond croesia rwan ac efo hynny mae Mr Wright y dyfarnwr yn dod ar gêm i ben. Gôl y ferch, ddech chi weld ar y sgrin rwan oedd y gwahaniaeth yn y pen draw. Rosie Hughes efo 8 munud i fynd yn sicrhau buddigoliaeth i Wrecsam heddiw ac yn sicrhau tymor perffaith iddyn nhw yn Adran ogleddol cyngrair Genero. Nhw ydy'r pencampwyr, oedden ni'n gwybod hynny'n parod, a maen nhw yn coroni y tymor yn y gyngrair praw ma efo'i 12fed buddigoliaeth allan o 12. Fe nath Connah i gora i sboglio'r parti ac am amser hir oedd yn edrych o bod nhw'n mynd i wneud hynny. Ond yn y pen draw, y gol na gan Rosie Hughes yn gwneud y gwahaniaeth. A Wrecsam yn ennill o 2 gol i hun am diwrnod ddim yn bell o 10,000 o bobl yma ar y cae ras i weld y cyfan. A fe gafodd y dor fawr yna. Rhan fwyaf yn rhywbeth bynnag gweld y canlyniad oedden ni isio. O sgôr terfynol ar y cae ras. Wrecsam 2, Connah 1. Kim Dutton, captain, you've literally just said to me, you can't breathe. Can you sum up your emotions and what an incredible feeling it must have been to walk out here today to lead the team in front of 9,500 fans? Yeah, it's crazy. You know, it means everything to me. I was only here yesterday as a fan, and that was when I thought, oh, it's real now. It's me tomorrow, and it's just the best feeling ever. And like you said, 9,500 fans, and when they announced it, the ball went out. So I thought I did applaud it. I probably shouldn't have. Should have been on the game, but I just couldn't believe the amount of people that were here, and it means everything. So I want to thank everyone that's come as well. What was the game like to play in today? Pressure, a lot of pressure, because to be fair to Nomads, they've always given us a good game. We never knew who's going to win that, so all credit to them. But it was a big game, and look, we didn't play to the occasion. Sorry, you know, we played our game. Obviously, we knew the support was there, but we knew we needed to block it out and just do what we normally do. What about Rosie's winner, though? Oh, amazing. I'm so happy for her. I said on the side then, I said, when you've scored as many goals as you had this season, you obviously would want to top it off here, so I'm really happy for her. I spoke to you earlier on in the season, well, and you were still very much on this journey. You know, you told me at that time, a couple of seasons ago, the women weren't even wearing the club crest. When you look today at the fact that you're playing on the racecourse ground and you're lifting the title, that's the stuff that dreams are made of. Oh yeah, 100% it is what dreams are made of. And you know, this is when I said about wanting to win the league, I never thought we'd get the opportunity to be doing it here and with the owners here as well. So it means everything to us.
What does this opportunity mean to this group of girls, Kim? It means everything. You know, a lot of us there is a few of us that have been here for a few years now. We've been here through the hard times, the good times, so it means everything. And you can hear the fans now singing along. It's crazy. I'm only the one in the stand singing, not standing on the pitch here. I just can't believe it. Well, listen, I'm not going to keep you from the celebrations any longer. Go and enjoy them. Diolch yn fawr iawn. Thank you very much. Thank you. Diolch fawr iawn I Nicky Kim Dutton gyda hi yn crynhoi'r cyfan. Gymaint mae hyn yn ei olygu i'r chwaraewyr, i'r hyfforddwyr ac i'r cefnogwyr sydd wedi heidio yma 9,500. Tash Harding gyda fi, dwi dod lawr o'r pwynt sylwebu. Golygfeydd gwych fan hyn, war y teg, Tash. Ie, mae'n dangos sut fath o lle mae o. Dim just amdan o'r clwb, ond mae pawb di aros fan hyn, 9,000, dros 9,500 o bobl di aros I gwylio popeth fel hyn. Dyma be ni eisiau o fewn Cymru, o fewn y gemau menywod. Mae ddim yn mynd I digwydd dros nos, dwi'n gwybod na, ond os ti'n dod rhywbeth, os ti'n gweithio'n galed, dyma be ti'n gallu cael allan o hyn. Mae jyst yn profiad anhygoel o dda i'r merched sydd wedi bod â chwarae pêl-droed ar y cae. Ni byd yn sôn am y lefel ucha yn domestig yng Nghymru. Maen nhw'n ceisio cyrraedd yna. Maen nhw wedi ennill y brif adran yn y gogledd. Maen nhw'n chwarae gêm ail gyfle yn efo Llansawel yn y de. A I gael 9,500 fan hyn. Fi'n gwybod mae Wrecsam yn wahanol achos popeth sy'n digwydd oddi ar y cae. A mae yna rhyw deimlad bod yna rhywbeth mawr yn digwydd o ran gêm y merched. Gwyth Pêl-droed yn rhoi mwy o sylw, mwy o fuddsoddiad. Ni'n gael y Lloegr, yr Lionesses hefyd. Mae rhywbeth ti'n teimlo'r gwahaniaeth? Ie, mae'n dangos y pobl sydd wedi brynu ar Wrecsam. Maen nhw'n gwybod, mae hyn ddim just amdanyn nhw, maen nhw'n gorfod gweithio'n galed. Ro'r un pethau mae'r bechgyn gyda, ro'r i'r arian, ro'r merched yn semi-pro. A wedyn, pan maen nhw'n cael dyddiau fel hyn, mae'n dangos, a ti'n gallu gweld os yw'n plant ifanc, ti'n gallu ysbrydoli I wneud hyn, dyma beth yw'r end goal, a dyma beth maen nhw eisiau. So, mae'r gweithio'n caled, a gobeithio bydd hyn yn dangos I tîmau eraill yn yr adran li, beth gallwch chi cael allan o gweithio'n galed. Mae hwn yn braf I weld hefyd, chwarae teg y perchnogion draw I chwaraewyr Connah. So, maen nhw fel sy'n nhw'n deall. Fi'n gwybod maen nhw o America, Canada, maen nhw wedi dod o'r holl ffordd o Hollywood, ond mae rhywbeth, mae rhyw personal touch maen nhw'n gweud yn Saesneg, yna cyfer? Ie, ni gyd I gweld y documentary, a ni gyd yn gwybod bod Rob McElhenney yn dysgu'r iaith. A I unrhyw un sydd yn chwarae I Gymru, neu cynrychioli Gymru mewn unrhyw fath o chwaraeon, neu'n gweithio mewn pêl-droed yn dysgu neu siarad Cymraeg, mae hwnna'n werth y byd. A dyna be maen nhw'n gwybod. Maen nhw'n gwybod sut fath o relationship maen nhw gyda a gorfod cael gyda pobl sydd yn Wrecsam a dros Cymru I gyd. Maen nhw'n cymodd I fyw, mae rhaid yn cymodd I fyw. Chwaraewyr Wrecsam o gwmpas y cae, y cefnogwyr yma, teuluoedd yn hen, yn ifanc, yn ymwelwyr o bendraw'r byd, pobl o Canada, ni yn aros ar gyfer y seremoni, achos maen nhw yn cael cwpan, maen nhw yn bencampwyr y brif adran yn y gogledd. Be fydden ni olygu bod nhw wedi llwyddo cael yr ail gol na, achos maen nhw nawr wedi 12 gêm, dwi'n gwybod maen nhw wedi ennill pob gêm. Mae hwnna'n golygu tipyn, mae'n siŵr ddyn nhw. Ie, bydd y rôl llawn hyder iddyn nhw I fynd mewn i'r gêm yn erbyn Llansawel a Britain Ferry. So, ag eto ni'n edrych ar adran League Genero, mae'n safon uchel fwy a step uchel fwy. A os nhw'n curo Britain Ferry, dwi'n gorfod... Bydde fi'n edrych at Wrecsam a maen nhw'n gorfod gweithio'n galed I trio gystadlu yn erbyn y likes yr Abertawe a Caerdydd hefyd. Ie, Caerdydd yn mynd am y bencampwriaeth pnawn yma hefyd yn y gyngrair yna. Maen nhw wedi ennill y gyngrair gyda llawdr yn ei weid ar ôl ennill yn erbyn y Seintiau Newydd. Felly dyna'r target o ran Wrecsam a Llansawel. A'r perchnogion yn dal I gael y sylw ar y cae. Rob,
Mae Kilhenny, Ryan Reynolds gyda'r chwaraewyr ifanc hefyd wedi ymddangos ar sgorio hefyd pnawn yma. Mae rhaid bydd hwnna'r CV nhw cyn bo hir. Rhestr o ffilmiau, Solway Sunny yn Philadelphia. Yn o'r gyfres wedi mynd i'n gofio yn o'r gyfres. Wel, gobeithio, ni di dangos llun ni ar y documentary. Fe di cameras. Bydd CV Ryan Reynolds nawr yn gweud Deadpool sgorio. Bendant, fi'n credu. Ie, lwcus iawn, dwi'n meddwl. Yn union. Na, ni'n aros am y cwpan mae gael ei godi. Mae'r llwyfan wedi cael ei osod yn barod. Tîm bach arall, pawb eisiau llun yn amlwg. Tîm dan 19 yw'r reini, felly mae tîm dan 19 wedi ennill y gyngrair. A'r tîm cyntaf ar ran y merched wedi ennill y gyngrair hefyd. Dyna'r cyhoeddiadau chi'n clywed tu ôl i ni. Beth sydd ddiddorol hefyd yw, os fe bynnag ddawn ebyn Llan Sawel, mae rhyw momentum gyda hyn tu ôl iddyn nhw. Pwy a wy'n bell yn digwydd o ran tîm Wrecsam, y dynion a'r merched? Ie, mae jyst yn dangos unwaith eto, os ti'n gallu gweithio'n galed, cael y tîm dynion a'r tîm merched, y ddau ohonyn nhw'n gweithio gyda'i gilydd. Be bynnag sy'n gallu digwydd yn y dyfodol, ond iddyn nhw nawr, ar ôl mwynhau y celebrations, gorfod edrych tuag at y gêm na, os yw nhw'n gallu mynd mewn i'r Genero Leagues, bydd yna'n ffantastig iddyn nhw ar y clwb, a wedyn ti'n gallu... A'r gyngrair hefyd, i fod yn onest, edrych fod yn onest, mae profile Wrecsam yn mynd i helpu'r byddwn ni'n gweld mwy o gemau fan hyn, dorf yn tyfu mewn pob gêm, a dyna beth ni eisiau. Ni eisiau cael mwy o pobl sy'n gwylio'r tîmau menywod Cymru, dod mewn i'r clwbiau hefyd a gweld nhw. Ac yn dal i gael lluniau. Dem draw fan hyn, Ryan! Ni'n cael llun dy ti. O'n i yn meddwl, os o'n i'n mynd i dod draw fan hyn, falle gael i weld. Os chi'n gweld fi a Tash yn ei pitch invasion, byddwch chi'n gwybod beth sy'n digwydd. Y tîm 19 yn cael ei gwobrwyo yn gyntaf. Maen nhw'n dipyn o brofiad iddyn nhw i fod yn dig. Wedi ennill y gyngrair, a diddorol gael gymaint o gefnogwyr sydd i aros hefyd. Mae dal yn, mwyn o lain llawn ma ar y cae ras. 9,000 a hanner. Dwi'n gwybod i'n ailadrodd yn hyn. Mae werth y tegu hynny. Yn record, o ran y gêm domestig yng Nghymru. Wedi chwalu'r record hefyd. A nhw wedi ceisio creu rhywbeth ar gyfer y gêm ola yma. A wedi llwyddo gwneud hynny hefyd. Rhiannon Roberts oedd yn siarad yn un gynharach yn cyflwyno'r medalau. Steve Williams, llywydd y gymdeithas bêl-droed hefyd. Pawb yn offi cael medal, Tash. Show us your medals. Dim ond rhaid at FA Cup ti fi. Da iawn yr Adran. Merched dan, bedr y 15, fel o'n i'n gweud. Thank you. Yn cael ei eiliad ar y cae ras. Mae'r llwyfan wedi osod yn barod. Rhaid gweld yr holl griw yn camu'r llwyfan. Ond edrych o bod rai o'r tîm oedd yn chwarae pnawn yma. Yn rhan o hyn hefyd. Oes cwpl o chwaraewyr diddorol gweld. So tîm dan 19 a rhai ohonyn nhw yn y tîm cyntaf. Just beth eisiau gweld yr amlwg. Ie, mae'n jyst yn dangos mae yna cysylltiad rhwng yr academi mewn i'r tîm menywod. Dyna beth ti eisiau creu. Ti eisiau cymryd un tîm, really, a dyna be mae Wrecsam yn trio gweithio. Gail Powell sydd fan hyn, cadeirydd y gyngrair. Yn dod i gyflwyno'r clws. Y cwpan yn y canol. Y chwaraewyr yn dathlu o Ben Campwyr. A na'r tîm dan beder ar 15. A maen nhw'n gwybod sut i roi sioe mlaen. Fel byddech chi'n disgwyl ar y cae ras. O'r llwyfan i'r baneri. Golygfeydd gwych i'r ein. A fydd y lluniau yma gyda nhw am byth. Rhyw hydl bach a'r cwpan yn cael ei godi eto. Dathliad arbennig. A mor braf gweld y tîm ifanc yn cael cyfle i fod yn rhan o'r achlysur arbennig yma. Mae wedi bod yn bnawn hyfryd ar y cae ras. Mae'r tîm cyntaf yn paratoi i godi cwpan nesaf ar ôl tymor hynod o lwyddiannus. Wrth i boddau fan hyn. Cledwyn Ashford ar y cae. Yw Ryan Reynolds a Rob McElhenney gwybod bod nhw'n cwrdd un o brif stiwardiad y Steddfod Genedlaethol Cymru fyna. Na chi achlysur arall
Maen nhw'n cael profiadau bywyd hefyd. Dim just ni sy'n cael profiadau bywyd. Maen nhw'n cael cwrdd y Cledwyn Ashford. Cysan i'r cwpan i ddathlu tymor llwyddiannus. Na ni'n paratoi am yr eiliad fawr, yr act ola fel petai o'r pnawn dramatig yma. A mae'n sgripti ar ben, felly ni draw nôl yn tîmau sylwebu i ddisgrifio'r cyfan i chi. Diolch Dylan. Mae yna gymaint o obeithio a chroesi bysedd yn yr rhan yma'r byd. Y bydd tîm dynion Wrecsam yn codi clws am ennill y gyngrair mewn rhyw fis. Ond mae tîm y merched wedi achub y blaen yn nhw. Da ni wedi gweld y tîm o dan 19 yn derbyn I tlws nhw'n barod. A rhai o chwaraewyr y tîm hwnnw yn chwarae'r prif dîm hefyd. Nhw'n gadael y cae ras pnawn yma efo 2 fedal ag atgofion am pnawn arbennig. Chwarae teg I dîm Cei Connah fydd yn gorffan yn ail yn y gyngrair am sefyll yna yn cymeradwyo y pen campwyr yn ôl ar y cae. 12 buddugoliaeth allan o 12 tymor yma. A mae Rosie Hughes sgoriodd y gol I ennill y gêm heddiw wedi chwarae'r rhan fawr iawn yn hynny. Rhiannon Roberts sy'n chwarae I Lerpwl a prif dîm Merched Cymru sydd yn cyflwyno'r medala. Nia Davies dal efo fi. Ia, mae hyn eto yn brofiad gwych I chwaraewyr yma dydy. Ie, mae'n achlysur arbennig fel dwi'n dweud llawer o weithiau heddiw, ond mae'n wir. Mae pawb yn... Mae'n llawer o'r dorf dal yn aros yma I gweld y tlws yn cael ei codi. Ac ie, gobeithio mae hyn mynd I cario ymlaen. Ddim just heddiw, ond gobeithio mynd I cario ymlaen neu datblygu gêm y ferched. A ie, gobeithio geith y ardal yma hefyd a'r cymdeithas a gyd o'r clwb Wrecsam cario hyn ymlaen a gobeithio dangos be mae'r ferched gallu gwneud yn y ffeinal hefyd. Ia wir, os fydd Wrecsam yn ennill y gêm derbynol yna yn ebyn Llansawel ac yn cael dyrchafiad, y bwriad ydy I dîm merched Wrecsam droi yn lled proffesiynol tymor nesa a gallwch ystadlu go iawn yn y brif adran. Gail Powell, cadeirydd y gyngrair, sy'n cyflwyno y tlws. A Tim Dutton, capten Wrecsam, sydd yn codi tlws cyngrair o gleddol Genero uwch I ben ac yn cadarnhau mae Wrecsam ydi pen campwyr tymor 2022-23. A sbio pwy sy'n ymuno fo nhw. Mae'r perchnogion wrth I bod a mae o'n wych I gweld nhw yn bod yn rhan mor weithredol a mor ganolog o bob dim sy'n mynd ymlaen yn y clwb. Ddim just efo tîm y dynion, ond fel da chi'n gweld efo tîm y merched hefyd. Ond nhw wrth I bodda I bod nhw'n socian. Nhw'n badau I gael ei socian. Yna boteli li o champagne yn cael ei wastraffu lawr fanna. Un yn nhw yn cael ei pasio draw I Ryan. Yn amlwg, nid dim ond gin mae o'n yma. Nia, diolch yn fawr iawn chi am dy gwmni pnawn yma. A'r pnawn arwydd o cael I bêl-droed merched yng Nghymru a mae o'n gorffan efo Wrecsam yn codi tlws cyngrair gogledd Genero. A sa'n poeni pwy I chi, Seren Hollywood, aelod o'r teulu brenhinol, os chi'n sefyll ar boes rhywun sy'n newid godi cwpan, os ti'n gyda botol o champagne, chi'n mynd I gael y socan y champagne. Hwna'n reol ag yw y tas, fi'n credu. Ie, profiad, o fi wedi mynd I mwynhau y profiad na, os o fi'n chwarae,
os i fi'n edrych ymlaen i roll champagne dros Ryan Reynolds a Rob McElhenney. So, yeah. Dwi'n credu bod yn poeni rhyw ormod yn cael gweld y cwpan. Profiad newydd yn amlwg iddyn nhw hefyd. Maen nhw'n mwynhau yng nghanol y cyfan fel mae wedi bod drwy pnawn, mae Nicky John. Rosie, I have to be honest with you, even from where I'm standing, it's very hard not to get emotional. What's it like this afternoon for you? What incredible scenes here. I mean, I can't express it for you. It's really crazy, it's a surreal experience because look around us. Like we play on a pitch day in. Like the guys are right here. What an incredible experience. So I was just saying to Rosie, it's difficult for me not to feel emotional, so I can't imagine how she's feeling. What an achievement. I mean, I can't even imagine how you're feeling. To finish up here too. And yeah, I don't think that it was really hit me that I've just scored the winning goal at the racecourse. There were 9,000 people watching. Got Rob and Ryan stood next to me. It's incredible. I can't actually express it, but I don't know. It hit us pretty hard. Yeah. And I left it quite late, but I like to keep suspense, and that's what I do. Just score goals. That's what I've done. Scored a goal, scored the winner. Obviously, congrats to TJ scoring the first goal for us, but yeah, absolutely crazy, amazing. It is the stuff that dreams are made of, and I think for any little girls watching today, parents, tell your daughters that football is for them. I had 3 little girls watching today, my own, and they're really inspired. They love you and they love what you're doing, and they're so proud of you like we are. This is just incredible. It is. Yeah. I think one thing, Rob, as well, that's really come across today is so much pride, so much passion in this town, and it's you guys that have kind of brought that to the forefront and highlighted it. It was always here anyway. I was speaking to some fans that have come over from Canada. It was always here anyway, but you've given it a boost. It was always here, and it's thanks to people like Rosie. I mean, that's and the entire team. All we did was shine a little spotlight, but you see that the town showed up. Yeah. Did you ever imagine, any of you, this is a question for all 3 of you, that you'd have one of these type of moments? Oh, absolutely not. 9,000 people watching me. Incredible. I'm just playing at the stadium. This is one of the world's biggest, longest running stadium, and now here I am. It's crazy. I know. I can't imagine that. It's just happened to us. It won't sit in until later on, but we just won, and we scored 12 out of 12 league games. It's incredible. I think it's the first time any team's done that. So yeah, no, I'm so proud of the whole team. And it's always nice to get on the score sheet, Rosie. And of course, it's always nice to tally up my top goal and scoring record, and to make it the winning goal as well. And with only a little bit of time left of the game, it was amazing. Well, guys, you two are also covered in champagne. Probably need to go and dry off, eh? Probably, right. I don't think they're going to let me on the plane. I'm gonna keep drinking some champagne. Yeah. This is just an amazing day. That sounds like the perfect solution on a Sunday afternoon. Go for it. Listen, we're so grateful to you for coming to speak to us. Rosie, just all of you having an amazing day. And like I say, tell your daughters football's for them. Yeah, of course. Football is for girls just as much as it is for boys. So yeah, thank you so much. Thanks, guys. Thank you so much. Thank you very much. Wel, am eiliad yw thrysori. A nhw'n mwynhau hefyd ar y llwyfan. Rosie Hughes, seren y sioe yng nghanol y ser go iawn hefyd. Mae Nicky, fwy cwestiwn na neb ar hyn o bryd. Nôl ato ti, Nicky. Lily, am fnawn anhygoel. Dyma'r fath o beth mae rhywun yn breuddwydio amdano fo'n ferch fach. O, dwi'n gwybod. So, diolch yn average pnawn syl i fi na, chwarae ar llwyfan fel yma o flaen, gymaint o fans. Nath nhw gadw nhw fynd tan y funud ola, nath ni wneud y job, a da ni wedi cael gwneud hynny o flaen Rob a Ryan, a mae'n rili yn breuddwyd yn wir. Nath Cei Connah ddim wneud i'n hawdd i chi chwaith pnawn yma, naddo? Oedd hi'n dipyn o her ac yn gêm gystadleuol. Ie, naddo tad, chwarae teg iddyn nhw, nath nhw batlo tan y funud ola, a nath ni just dod on top, ond chwarae teg iddyn nhw, nath nhw roi gêm da i ni, a gallu, entertainio'r crowd yma i gyd, a chwarae teg, ond na fo, da ni wedi ennill 12, it's about us now, so gobeithio awn ni mlaen rwan i cyrra'r play-off. Mae hynna'n gres, os ti'n dweud, it's about us. Be ydy'r cam nesaf, Lily? Ie, so da ni gorau chwarae gêm yn erbyn tîm yn y de. Fe hwnna'n gêm huge. Mae Britain Ferry'n tîm da, mae'n gorau parchu nhw hefyd, maen nhw wedi cael season anhygoel. A da ni jyst yn gorau cadw ffocws rwan ar y gêm nesaf, a gobeithio gawn ni'r dyrchafiad neu i'r Welsh Prem. Gai jyst roi chydig bach o gyd-destiny ti ar anheddi. Fe sy'n crwydro o gwmpas y stadiwm yn siarad efo bob math o bobl. Teulu wedi dod draw o Canada a Dubai i wylio chi. Mae hynna'n surreal. O, mae'n anhygoel. So, o fi'n gweithio ar bar lawr y ffordd ddoe,
Ac o'na teulu o Philadelphia wedi dod a gweud, oh, you play for the women's team? A we were like, yeah. Ac o'n nhw'n gofyn am lluniau bob dim. A ti'n mo, fi jyst yn merch bach o'r Gogledd Cymru sy'n sylwi chwarae pêl-droed. So fi'n talu chwarae, a wan, da ni'n cael torfo, be oedd o, 9,100? 9,000 a hanner. So, it doesn't happen every day yna, a mae hwnna'n diolch i Ryan a Rob, a mae'r pobl dre ma'n dod at ei gilydd i cefnogi ni, a mae'n anhygoel. Diolch i galon i ti am ddod i rannu dy sylwadau fan ia. Dos i'n treu'r dathlu, Lili. Up the town! Up the town yn wir. Mae'n wych gweld yr holl ymateb fan hyn. Beth oedd dan fi fwyaf fyna Tash? Mae'n meddwl nawr am y gêm nesaf yn ebyn Llansamel. Yng nghanol hwn, y cwpan a'r miloedd yn gwylio, mae'n meddwl am y gêm nesaf. Ie, mae'n jyst yn dangos be mae nhw gyd yn eisiau sy'n gall y llinell ola. Iddyn nhw, hyn ddim yn digon. Mae'n ffantastig i pawb eraill i gweld hyn, ond am y chwaraewyr, hyn ddim yn digon, maen nhw eisiau mwy. A dyna be'r gêm yn erbyn Britain Ferry, dyna be maen nhw'n dangos. Maen nhw eisiau fynd unwaith eto, a bydden nhw'n paratoi dros yr wythnosau mynd mewn i'r gêm na, a gobeithio ennill yn mynd mewn i'r Adran Leagues wedyn. Ie, Tash, mae'n bod yn wych cael ti yma heddi am dyrnod arbennig. Yn i gael selfie, dyn nhw? Ie, jyst o'n draw fan hyn! Dyna'r cynllun nesaf. Diolch am eich cwmni, am Brynhawn ar y cae ras, am eiliad. Y tîm dan bedr ar 15 yn gyntaf yn dathlu, tîm y merched, pencampwyr Brif Adran y Gogledd, Llongfrad y Gaerdydd sydd wedi cipio y Brif Adran yng Nghymru hefyd heddi. A fydd y dynion yn dathlu fan hyn ar y cae ras mewn cwpl o wythnosau. Gyda rhain o gwmpas, mae unrhyw beth yn bosib. Diwrnod hanesyddol, mae wedi bod yn hyfryd bod yma. Hwyl fawr i chi.